Ta exactamente 12 or mas 30 minuut. Na Kòrsou nan ta bisa mitar i un, na Aruba nos ta bisa 12 or i mei. Te ora exacto aki na Aruba mi ta yama bo un bon tardi, desea bo un feliz dia awe ku nos ta ya kaba riba djaranson. Awe ta 15 di mei di aña 2024. Awe ta dia ku kòmèrsio tin ku paga belasting, pero awe mainta nos a lanta sin koriente. Pero Luwen Gomez Peterson ta wòri. Dia 15 wou bo pag'é paso Coriente ta bay rond Aruba menos na departamento di impuesto. E na e coriente no ta bay nunca, ke men nan ta warda bo placa. Awe nos sabi nos noticia, nos a disculpa nos colega Speed Andrade, no ta den noticia awe, mañan nos lo tin Speed for di Colombia, ta for di Bogota, Colombia e siman aki cu algun desaroyo y algun bishita di un delegacion di Aruba na nos pais bisiña. Mientras tanto, awe mi ta percura pa informa bo y Entretené bo durante e siguiente un ora i mei pa dos ora di notisia den enfoke di awe djaranson dje sinku di mei. Mi ku nos ta inisiá nos informenan pa bisa dos situashon. E promé situashon ta ku dor ku awe mainta òf awe den dia, no sa si ta awe òf ta di ayera, pero den un di e baimentu di korientenan aki el a afektá e konsol, e Control Master di emisora Boguia 88.9 FM situa na Tanki Flip y mester a haci ahustenan trempan awe pa asina e radio por a sigui opera y sigui den aire y nos por sigui informa den enfoke pa e dia di awe. Pero den e caso aki Claro ke e e e ta un situacion ku nos ke trese padilanti pasobra esaki ta e gastonan ku bo ta ña bo den dje den forma inesperá. E ta fastioso pasobra bo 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 konsol ta traha bon, por ta e di mas nobo pero e traha bon bon. Awoki bo ta bai haña ku e e e bo ta haña bo ku un gasto Inesesariamente. Inesperá. Kore kumpra si konsol bo no ta haña e kumpra aki na Aruba no. Bo ta bai buska afó. Anto esaki ta e tipo di inkombeniensianan ku no solamente prensa, media, pero henter pueblo ta pasando den dje. Ayer mi a bisa bo di un negoshi chikitu di drecha telefon, su airco kima. Bo sa kuantu telefon e hòmber tin ku drecha pa e por sera su mil sinku shen florin pa e kumpra su airco nobo ku tabata traha bon bon. Por tanto un airco nobo nobo ta traha bon bon, pero dor di bai bin di koriente la kima e hòmber yega un gasto innesesario. En todo kaso mi ke informa bo ku ayera den ora di atardi kuator tuma lugar un konferensia di prensa emití pa NV Elmar. Mi no sa ken ta konseha Elmar pa su relashonnan públiko, pero esun ku ta konsehá bosnan, segun mi, e no ta ku boso. Segun mi, e no ta ku boso. Paso, mi tin demasiado aña di e trabou aki pa mi por bisa bo ku yama un konferensia di prensa kuator di atardi. Bo no a ripará ke no a sali den niun korant na drechi wei paso kuator ta lat. Bo tin un problema fe mainta di kuator bo ta papia ku e pueblo. Pero en todo caso, binticuater ora tabata ei manera bolo preto na bruid y nos a experiencia ayera un director di NV Elmar sumamente arrogante. Obviamente e no a convence e pueblo, e no a come over convincente di ta compronde su rol pa cuminsa, compronde kico e ta haciendo y di dos compronde Kiko ta e retonan ku tin? Korektamente el a bin ku Tico Koolman, ku ta e direktor tékniko di Elmar, ku sí sa su stòf. Tico Koolman tin hopi aña di eksperiencia, ta un ingeniero i e konosé tur loke ta kome i bebe den Elmar. El a bin ku Tico pa salba patria. I pero den su diskurso komo direktor el a el a i mi ta wak e komentarionan tur kaminda, hende no a gusta ku el a papia. Uno, el a papia arogante. El a papia algu ku niun hende no ta kere i e no a bin ku un solushon. Entonces loke ku e direktor di Elmar a bisa ayer ta ya, pa hopi aña, pa un biaha el a bisa trinta aña, dies aña no a mantené, no a hasi trabou di mantenshon. Anto a hasi hopi trabou pa hasi e ret, e grid di Elmar mas grandi pa por maneha e demanda, pero no a mantené e grid. Anto awor nos tin mantené, pero e ta un trabou di sinku aña i mi ta prepará pa hasi den tres aña. Awor ki bo ta bai bisa e bisiñanan òf e habitantenan di Wayaca Residence? Ku bo a kita nan koriente dos bia ayera. No e bor di anochi, koriente bin dies or i algo, dies or i mei di mardugá te tres or, tres or i mei di mardugá nan keda sin koriente. Kiko bo ta bisa nan? Bo ta bai bisa nan, ey, e klientenan diskulpa mi, e situashon ta bai sigui asina, pero den tres aña mi ta solushoné. Ruman, den tres aña bo via mep a pèrdè elekshon kaba. I kere mi, manera mi a bisa bo ayer, meneer Iroskin, bo tin un funshon polítiko, un polítiko a tuma bo na trabou i bo tin ku komprondé ora ku ta un polítiko ta bai kita bo fe trabou. Asina nos sistema ta funshoná. Pasobra e polítikonan ta aktivá na momento ku nan sinti ku nan ta bai tin un desbentaha polítiko. Pasobra pueblo no a vota pa Anthony Iroskin, pero pueblo a vota pa Glenbert Cruz sí, ku ta ministro di energia. I Glenbert Cruz tin kuenta i rason di duna na pueblo. Na ningun hende mas, na pueblo, na su votadornan. Abo Anthony Roskin tin kuenta i rason pa duna na Utilities ku ta e doño di Elmar. Utilities, Ton Royer, tin kuenta i rason pa duna na gobièrnu ku ta doño di Utilities. Ke men gobièrnu tin kuenta i rason di duna na pueblo. Ke men Na momento ku pueblo pone preshon politiko, i loke mi ta sintiendo na e momentonan aki, bo bo funshonamento i bo trabou dado momento ta bini na peliger. I tin biaha hende ta bisa, ya ta teima ku bo, tin tin hende ke yuda bo, pero hermano kon nos ta kuminsá? Ayer anochi dos ayera dos biaha koriente bai. Pa nos lanta e mainta ochor, mi sa ki ora, pap koriente bai atrobe. Pa Dos tres ora. Bo ta keda normal. Despues di un rato, pap, koriente bai na De Vuist, San Nicolas. Awe, as we speak, no tin koriente na San Nicolas, na gran parti di San Nicolas. Awo, na defensa di Elmar, esei ta un trabou programá, ta un trabou di mantenshon ku nan tin ku hasi na San Nicolas. Nan a tira kuater trafohuis afó. I esei a pone ku desde ocho or di mainta tin un un situashon kaminda ku na San Nicolas, pa mi bisa bo e barionan pa mi no gaña, laga mi mand'é pa ala ya segun mi ta papia bo tambe por mir'é i na San Nicolas tin un situashon kaminda tin trabou di mantenshon i a anunsiá ku awe djaranson diesinku di mei for di ocho or i mei di mainta te ku kuator di atardi. Lo no tin koriente awe na De Vuist, na Golfweg, na Wana Morto Complex, na Nijhofstraat, na Oostenbergweg, na Santo di Patilla, esta na Kia, na Seru Grandiweg, na Tafelbergweg, na Kia, Correctie Instituut Aruba, y na Wana Morto Straat. Ta ripití awe n'e momento aki, pero te ku kuator di awe tardi no tin koriente na De Vuist, na Golfweg, Wana Morto Complex, Nijhofstraat, Oostenbergweg, Santo di Patilla, Seru Grandiweg, Tafelbergweg, Correctie Instituut Aruba Kia i na Wana Morto Straat. I pa mañan, pasobra koriente ta bai tur dia, pero pa mañan ya Elmar ta anunsiá kaba pa nos no zundra nan, ke men nan ta bisa bo djawe kaba ku mañan djaweps dieseis di mei nan ta bai kita koriente di ocho ora i mei di mainta te ku kuater or di atardi den besindario di Brandarisweg, Wana Mortostraat, Nijhofstraat, Seru Grandiweg, Seru Largoweg, den Seru Colorado, i den Water Edge, Waters Edge Condo, condominio na San Nicolas. Si bo wak bon tin par di adres, mane mi ta wak kinan Wana Morto, esaki ta Wana Morto Complex, esaki ta no, Wana Morto Straat, ta mesco cu awe, mañan tampoco ni coriente, ke men si bo ta biba den Wana Morto Straat na San Nicolas, prepara bo pa dos dia sin coriente. Si bo ta biba den Cero Grandi Weg i Cero Largo Weg, prepara bo pa dos dia sin coriente. I ta parti tur e dianan ku koriente ta bai kaba. Anto esaki ta kosnan ku ta pasando ku tin e pueblo bastante disgustá, sufisiente disgustá. I mi ta kere ku poko a poko Anthony Roskin ta hasiendo su bèst pa pone hende robes rabia. Wak, ora bo kita koriente den Santa Helenastraat, bo ta laga Patrick Paskel sin koriente. Ken ta Patrick? Bo no ta wòri ku Patrick. Dushi p'e, boka grandi, wèl, lag'é keda sin koriente. Ta bon. Pero ayer anochi, por ehèmpel, bo a kita koriente den den Guayaca Residence. Eiden ta biba ruman di Minister Glenbert Croes, ku ta bo hefe, indirektamente Minister di Energia. Awo bo ta komprendé si Patrick yama Glenbert en ta kohe mi telefon mee òf en ta bai wòri mes. Pero si su ruman muhé yam'é zundré i por ta ta su ruman muhé mayó, bo ta komprendé ora ku poko poko mi amigo Anthony nan ta kap bo pia i tur hende ta ripará ku bo ta nan ta bezig ta kap bo pia i bo mes no ta ripará. Mi tin asta miedo di mirando cuanto interupcion cu tin tras di otro, cu si di berdad e e grid di Elmar ta biniendo abou, cu nos tin un problema structura tecnico, of si bo tin poco trahador cu no ta yudando bo. Mi ke usa e palabra sabotahe pasobra mi no tin prueba, pero hende grandi ta bisa, ora bo ta di malo, papel muha ta corta bo. Pero caramba Anthony, bo por ta dje malo ei, dje di malo ei. Ke men casi casi hende por pensa cu di paden tin hende ta pone pia pa bo trompica cay, pasobra obviamente ta nunca mi no a mira bao Freddy Wever, mi no a bira bao Freddy Rafini, mi no a bira bao Rob Henriquez, mi no a bira bao Tico Koolman, nos ta lubida di bisa cu Tico Koolman a keda director interino pa basta tempo prome cu a nombra Anthony Iroskin, Ami no a mira e koki. Tonkó di último tempu. Último tempu konstant i tur hende ta ketu. E gobièrnu no ta bisando nada. Ma komo di ku e tardi minister Glenbert Croes lo duna un statement. Mi ta sinti si, Anthony, via via di mi kontaktonan, mi ta sinti ku e minister no ta kontento. Ma kabi bisa bo, pa kita koriente henter mardugá di su ruman muhé. Ruman muhé a drumi huntu ku sangura ayer anochi. Ke men e e e kayente ta yega serka di kas. Anto e ora bo tin ku wak bo kaya. Pero nos ta bai pasa ku bo oyente i telebidente, esun ku ta mirando nos tiki tiki dor di e proseso aki di kitamentu di koriente. Nos koleganan ta tur rònt di nos isla awe ku transmishonnan bibo ku e último desaroyonan i bo ta bai a komentario di Elmar, bo ta bai a komentario di e politikonan, di e gremionan. Pasobra bintikuater ora ta tur kaminda. Pa kuminsá, awe mainta nos a bishitá Elmar. Nos a bai purba haña e direktor, papia ku un hende ayera nochi. E direktor na un forma masha arogante, ayera tardi, Marco puntr'é, I unda koriente ta bai awe nochi? El a bis'é, Na bo kas. Un trabou i un kontesta hopi unprofessional pa un hòmber ku ta supos di ta direktor di un empresa estatal. Pero el a hasié spottend i kisas el a hasié pa un chèrchè. I mi ta komprondé, probablemente Marco a sak'é for su railsnan. Pero si bo ta tin un bon PR i si bo ta komprondé bo trabou i kiko ta PR, bo mester komprondé, mi amigo Anthony, ku despues ku bo tin e pueblo diesocho, ayer bo tin diesocho dia, diesocho bia koriente bai. Bo ta komprondé ku prensa, bo tin dos grupo di prensa. Bo tin e chupadónan di gobièrnu. Ku no ta bin mes òf ta bin pone mikrofon pa bo papia loke bo kier, pasobra bo ta bo ta yena nan ku propaganda, bo ta kumpra nan i nan no por papia nunka nada malu di gobièrnu i bo tin binti kuater ora ku ta bin pa hasi pregunta di pueblo i nos ta depende di Elmar. Ke mehor bo mester prepará bo mes pa binti kuater ora i bo tin ku perkurá pa binti kuater ora no sa kaba di bo railsnan pasobra bo ta mustra kens, bo ta mustra dòm, bo ta mustra sin edukashon ku bo tin by the way, pero bo ta mustra sin edukashon, pasobra ta mustra ku bo no tin kaya. Anto pa kolmo kuater ora tardi bo ta bisa un koriente ta bai anochi na bo kas i tres ora despues koriente ta bai den varios bario, bo ta komprende ora ku abo bira e payaso di ayer anochi di henter pais aki. I pa awe mainta bo bolbe kita koriente den playa. Awe mainta e e daño ta mas grandi. Uno, ayer anochi bo laga hende sin koriente kaminda ku awe tin eksamen. Awe tin eksamen na skolnan, mavo, havo, etsetera. Tur aña na mei bo tin e siman di eksamen. Na Hulanda ta meskos, na Aruba, Kòrsou, Boneiru, Reino Hulandes bo tin siman di eksamen week. Muchanan por studia pasobra no tin koriente na kas. Un ta basta, awe mainta bo ta kita koriente den playa, lagando Maria College, La Salle College, tur e skolnan kinan den playa. Sin koriente. Bo ta komprende den ki problema bo tin ku enseñansa? Anto bo no, nos ta tene kuenta ku skol, nos ta duna La Salle e kolegio promé. Bo no mester a kit'é mes, hermano. Pero ori ayer anochi bo ta e payaso. Awe hende ta hopi rabiá ku bo. Ami lo sa, mi ta bisa bo gratis. Mi sa ku bo ta paga kompanianan grandi di PR pa na bo konseho kon bo ta pará. Mi no sa kiko nan ta bisa bo, mi no sa kuantu nan ta kobra bo. Anos ta bisa bo gratis. Hermano, bo kaya ta hot. Bo ta mal pará den bo trahadónan na Elmar. Bo ta mal pará den bo klientenan ku ta henter Aruba i bo ta mal pará polítikamente. Bo funshon ta birando onhoudbaar. Pero Rachel Kraaijvanger, un kantante konosí, un logopodist, un persona studiá den logopedie na hospital, ta ta hasi un tremendo trabou na hospital, komo por arte de magia ora e magazijnmeester di hospital a bira direktor di Elmar, el a bai ku vários Persona importante den hospital, el a hiba nan kuné na Elmar. Anto eri Rachel Kraaijvanger a bira PR, of e ta enkargá entre otro, segun mi ku customer care, pero tambe si mi ta kiboká e ta relacionista públiko di Elmar, anto e a papia ku nos awe pa splika nos ke men e ta un speech therapist, awe e tin ku splika nos algo di koriente, algo tékniko kon koriente a bai na Aruba i kon Elmar tin pensá di manehá e blundernan ku nan ta kometiendo e último simannan. Nou, manera bo sa, mi por a ripará tambe ku un gran parti di Oranjestad a pèrdè koriente. Nos ta trahando riba dje. Gran parti a haya kaba den mei ora nos a logra reestablesé koriente pa un gran parti di Oranjestad. Por a premira e situashon aki? No, klaro ku no. Pero E ta algu ku a sosodé, nan ta trahando pa lokalisá e luga, e loke ta pasando, kiko ta pasando, nos téknikonan ta trahando pa purba resolvé. E fayo ku ta tin ayera tambe den e transformatorhuis na Island East, kiko a sosodé? Esei tambe nos ta trahando riba un press release pa duna tur indikashon i tur loke ta nesesario, informashon pa pueblo haya sa debidamente kiko a pasa. Pero kiko ta Nos ta trahando riba dje. Ki kompensashon? Pasobra pueblo ta ègt hartá. Nan ta fadá, nan kier un kabes. Ayera bo por a mira den e komentarionan tur hende kier un kabes bula. Si no ta minister, direktor, mi ke men. Tampa nos sigui kombersá pasobra kinan e klientenan tambe ta bezig. Señora Hassel, kon ta bai? Señora Hassel tambe por e bin kinan paga su koriente. Si. Sí, Marco, mi tambe a sigui algun di e komentarionan riba Facebook i bèrdat mi por imaginá meskos ku e pueblo na mi kas tambe koriente a bai. Dus e ta fastioso, nos ta lastimá esaki i manera nos direktor a geef aan kaba ayera den e rueda di prensa e no ta aseptabel. Pero el a geef aan tambe ku nos ta bezig, ta trahando duro, nos tin un plan di mantenshon, anto nos ta bezig mas lihé ku ta posibel pa reestablesá e koriente pa esnan ku a pèrdè koriente. Pero mi ta komprondé, nos ta komprondé ku e pueblo ta fadá. 19 biaha, 19 dia, 21 biaha koriente bai. Kiko nos por spera mas? Porque kiko ta e berdadero solushon? Pasobra papia tin un plan di mantenshon di tres pa sinku aña, pero bo ta mira ku esaki no ta, bo no ta mira esei reflehá, porque no tin un dia ku koriente no a bai. No, mi ta komprendé esei. Manera nan ta bisa kisas nos mester baña ku blous, Marco, pa motibo òf ta rosea di hende, no? Nan ta bisa tambe. Dus nos mes tambe ta eksperensiando esaki. I e no ta nada fácil. Awor ta fácil pa bisa nos ke wak un kabes bulá. Bo por bula yen di kabes, pero uiteindelijk e no ta resolvé e problema. Nos direktor i mi kolega señor Albertico Koolman ayer a duna un splikashon amplio di kiko nos ta enfrentando i kon nos ta enfrentando esaki. I nos lo sigui hasi esaki pa e pueblo di Aruba. Pero esei no ta kita ku nos ta komprondé tambe e frustrashon ku ta biba den nos pueblo. E bo sa kada biaha koriente ta bai, hendenan no tin internet mas, bo sa des kalor, nos ta komprondé, nos ta komprondé i nos ta hasiendo nos máksimo esfuerso, mi por sigurá bo esei. I pa lokual ta woki pueblo mester djis karga pasenshi. Gran parti ya haya koriente bèk, m'a sali na kareda bin abou pa topa ku bo, dus m'a laga mi selular, pero gran parti di Oranjestad en ieder geval tin koriente bèk. Masha danki pa bo splikashon Rachel Kraaijvanger tremendo kantante di mariachi etc pero Rachel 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 Bari para aki mi men señora Kraaijvanger ta un kosta traha komo logopedes na hospital anto bo ta pone un un kon ta bisa manera un un ta kome toothpick meimei di lenga di hende di mucha pa bo siña nan papia. Bo siña nan papia loke bo a studia ta un diferencia kesey y ta un relacionista publico di Elmar. Ta spera bo a comprende. Pasobra cu tur respet pa mi amiga Rachel, mi stima masha, cu tur mi me mas sincero respet, pero Rachel, pa bo bin para dilanti binticuater ora di enfoke, ora cu henter, ora bon, enfoke no ta wòrdu mira na Aruba, enfoke ta wòrdu mira den Reino Hulandes, mas grandi den Caribisch Nederland, pero nos ta hasta mira na Hulanda. Pero pa bo raha Kraivanger bin bisa Marco cu ya, rosea di hende, nos tin cu hunta nos curpa cu blous. Mi ke men, mi ke men, hallo! Esei ta, esei ta mi doló. Si bo laga Tico Koolman baha bin papia, un ingeniero, un homber ku a dirigi, segun mi tin mas ku binti si no ta trinta, Tico bon bai rabia ku mi ku mi yama bo bieu, pero mi sa ku bo tin hopi aña na Elmar. I Tico Koolman bin bisa mi, Patrick bo sa, esaki a pasa, ke esei, e plus, ke mena dal den otro, anto nos a haña un kortsluiting, ami ta keda ketu, mi no ta bisa nada, pasobra ami no por bai diskuti ku Tico Koolman pasobra mi no ta ingenieur. I mi no, i mi no sa miho kuné. I ta un hòmber ku mi tin hopi rèspèt p'e i mi ta kere ku e sa su stòf. Pero Rachel, pa bo sali bai bisa e pueblo, esunnan ku a drumi tres ora den skur ayera, esunnan ku a baha mardugá ku a keda dos tres ora awe den den kalor awe mainta den playa, e negoshinan ku no por habri pasobra niun POS machine no ta traha pasobra no tin koriente. E radio emisornan a keda fo'i aire omeinte. E skolnan, problema ku eksamen pasobra no tin no tin koriente. Pa bo bai bisa nan ku no ta rosea di hende nos tin ku hunta nos kurpa ku blous, esei ke men ku Rachel bo no tin un kontesta. Esei ke men ku e kompania ku bo sta paga pa hasi PR no a prepará un dokumento ku bo ta yama un FAQ, Frequent Asked Questions. Pa bo pre pasobra eigentlik Bo mester tin un FAQ skibí adelantá ku, ey, si Marco mester puntra mi esei, si Patrick mester puntra esei, si Speed mester bisa esei, kiko mi ta kontestá? Bo no por bin kontestá e disparate ku bo a kabi papia ei. Ah, nos nos tin ku hunta nos kurpa ku blous. Pasobra ta rosea. Awor pueblo, por fabor, no hala rosea mas. No hala rosea den nek di el mar pasobra koriente ta bai keda atrobe. Esei ta bisando bo, ku hopi rosea anto di koriente ta bai. No! No! Tico Koolman tin ku sali bisa ku e ultimo añanan gobièrnonan, gobièrnonan a pone preshon riba utilities pa haña plaka di dividendo. So mi ta kòrda tempu di Nelo di Ber, esei ta motibu ku el a bringa ku mi amigo Freddy Rafini, ta direktor di Elma. Te mi Freddy ta mep tambe no. Nan ku nan. Pasobra el a pidi un voorschot riba dividend. Magina bo, Nelo di Ber a pidi voorschot riba un plaka ku Elmar no a gana ainda. Ke men voorschot riba dividend. Anto ora ku no por a dun'é, nan a kita Freddy Rafini for trabou. Magina bo. Ke men nos ta tin muchu, i e gobièrnu ta muchu pensa riba dividendo i no riba mantenshon. Anto hoy e prijs a presenta pa e pueblo. Pero Señor director, bo tin segun mi dos aña gabinan cu mep a nombra bo. Kico bo a haci den dos aña? Cuanto bo a inverti na mantencion? Ah no, nada. Awor bo tin bay mantencion. Ah no, bo ta lat. Awor no mester mas, ruman, laga e para. Awor cu e baca hoga, nos no mester un director pa bay haci mantencion mas. Ban busca un experto pa haci. Anto mihor, boso kier mi conseho? Pasobra bo bisa boso pone Rob Henriquez bek, e ta un pilder mucho grandi pa bo guli. Awel, Pone Tico Koolman bek einan. Laga Tico Koolman maneha ku e sa. Bo ta koe Tico Koolman, bo ta hasié direktor, bo ta koe Jonathan van der Linden, bo ta hasié e funshon di Tico, mi por ta mas trankil. Pasobra esei ta hendenan ku sa kiko nan ta papia. Studiá. Studiá i nan konosé materia. Pero boso no a duna nan espasio pa paga, pa pa hasi e trabou di mantenshon. Gobièrnu ta bisa mi ku instrukshon a bai na utilities ku tin Lus berde pa hasi tur trabou di mantenshon dos aña pasá. Nan no hasié. Ke men nan no por bisa falta di permiso di gobièrnu pa gasta plaka na mantenshon, nan no hasié. Boso nan no hasié. Pasobra boso ta muchu bezig ku Ford Mustang, boso ta muchu bezig ku fiesta grandi den hotèl. Anto p'esei boso no tin plaka pa mantené. I bèrdat. Mantenshon no ta koba ta bai riba rèki na Van Dorp ta kumprendo anto mañan e grid ta kla. E ta bai tuma su tempu, mi ta gete. Mi ta gete. Pero awoki boso ta lat na tur holoshi. Awe den ora di mainta nos a papia ku e pueblo. Pasobra pa mi e pueblo ta mas importante. Loke politikonan ta bisa, gobièrnu, Elmar, bo ta komprende ku nos a gasta plaka manda hende bai entrevistá Elmar i e kontesta di e PR di Elmar ta Ku ta rosea di pueblo ta pone ku koriente ta bai, anto nan ta bai hunta nan kurpa ku blous. Esei ta e kontesta. Awor bo ta hari, but esei ta e kontesta. Mi por bisa bo nada otro. Pero laga nos puntra e pueblo, Wan pueblo, kiko abo ta pensa di e situashon? Frustrante, bo meta wak, bo ta para aki pona pero. Kiko lo ta un solushon pa bo? Solushon? Ya, esunnan ya riba nan ku semper ta bisa ku si un ta blasta esaki ke esaya, nan stop di kumpra blas anto. En esei mi por bisa bo ruman, pero kos ta frustrante. Wak ku hende mi tin ku para kaba bisa un di koriente, Hey, di koriente! Atrobe! Final ku bus para dos ora kaba, bashi bashi bo move. Meneer meti ku bai transporta mucha di skol un dis aki, e bo move. Pues ya. Ami esei mi por bisa bo, ta frustrante. Ahora la situación de corriente está como muy difícil, como antes, no está como antes, que antes la luz se iba tanto aquí. Antes para cuando la corriente se iba, aquí avisaban que se iba la corriente, pero ahora mismo está que la corriente se va a cada momento y los aparatos no se le están dañando cada día más. Eso así, aquí no sé qué está pasando aquí con la situación de la corriente. No sé qué es lo que está pasando, porque eso aquí en Aruba, aquí en Aruba, en lo que tengo viviendo, nunca se había visto esta situación que estamos pasando ahora mismo con la luz. Ahora mismo está la cosa como antes. Hopi malo mes, paso cada rato coriente ta bay y asina ta daña cosnan electronico cu hende tin na nos cas. Cuanto bia mas o menos bo a sufri e consecuencia di coriente ta bay na bo cas? Den simannan ariba ya como tres cuatro biaha. Y cuanto mas o menos cuanto tempo ta tarda? Holo, ora ta dura nuebe ora, ocho ora, tur cos ta depende. Estoy bastante asombrada porque se está yendo mucho, el sábado se fue por mi casa y hoy aquí en el negocio se fue desde las ocho y media de la mañana y mira la hora que es, diez y media y no ha llegado y tenemos muchas cosas que hacer porque trabajamos con comida y es bastante difícil la situación. ¿De cuánto hora hablamos? Bueno, hoy se fue dos horas y en mi casa el sábado también se fueron dos horas. ¿Y eso pasa varias veces o la primera vez que tú estás? No, desde que estoy aquí en Aruba yo he vivido ya esto como unas cinco veces y tengo seis años y ya me siento como en Venezuela. Me siento como en Venezuela, imagina bo. Un venezolano ta bisa mi ke ta sinti su mes manera ku ta na Venezuela ta. Manera Benny lo a sinti su mes na Coro, na Venezuela. Kaminda koriente ta bai konstantemente. Awor manera mi amigo penshoná Ezequiel Josefa lo sinti su mes einan na Santo Domingo. Asina nos a bira na Aruba. Pero Bo sa dikon e koki ta asina? Pasobra pueblo ta permitié. Pasobra ora pueblo kuminsá lanta bai para dilanti Elmar, bai para dilanti bestuurskantoor, pidi Glenbert Cruz bin afó, anto duna kuenta i rason na esun ku a pone boso einan, e ora e koki ta stòp. Awor klaro mi ta komprondé, i pa mas ku tin bia bo ta kere ku nos ta ataká gobièrnu, mi por mi no por zundra Glenbert Cruz pasobra koriente a bai, pasobra e no ta e ministro ku ta pone plus ku min. Pero abo ta politicamente responsabel y bo silencio y bo trankilidad ta bay tin efecto riba bo votadornan of bo futuro votadornan. Ke men tin un momento, Glenbert, señor ministro, cu tur respet, bo tin pa tuma un posicion. Bo ta ke pueblo of bo ta cu Anthony Ruskin? Pasobra segun mi, señor ministro, ku atrobe mi no ta ingeniero, ta laga den man di Tico Koolman ku Jonathan van der Linden ku Gregory Scharbaai ku hende, gainan ku sa di koriente. Pa kolmo m'a m'a bai awor ku m'a òf bon tin fin 2004 m'a muda, diesocho aña pasá, dies dies no 2004 ta binti aña ta bai hasi. A base 20 aña biba den Santa Elenastraat. Mi di net bon paso Greg Scharbaai ta biba net atras ban di Scapetodo ni. Anto e ora ta traha na El Mar coriendo ta bai nunca. Jesus. Awor e ta bai na su cas y na mi cas. Mi tin choice. Mi tin cu bai wak unda e director di El Mar ta biba mi bai biba banda. Paso ayer el a bisa Marco cu coriente ta bai na su cas ayer anochi. Lugar ta ta un fayo paso Anthony y Rosquin no sa unda Marco ta biba. Anto el a cuminsa kita coriente rond Aruba mira ki ora Marco ta rapa. Ba kita rond Aruba bo yega na Marco. P'esei mi a bisa Marco riba Facebook, mihó bo bisa e hòmber unda bo ta biba, pero no tin no di kita koriente rònt Aruba, bai na bo kas ki te kla. Pero en todo kaso mi ke bisa bo, señor ministro Lambert Cruz, mi amigo, bo no mester wòri muchu ku Mike Eman, oposishon, Miguel Mansur, Marisol Tromp, e e e e e tur e partidonan di oposishon, Gerlin Cruz, Ryson Santos. Bo sa unda e sla ta dal mas duru? Ora e sla bin di paden. Anto esei bo tin ku watch out, Glenbert. Pasobra den politica e slanan di mas duru ta esun ku ta bin di paden. No di bo opositor, pasobra esei bo ta verwachti. Pero ora nan bin di paden. Awel awe mainta Ricky Hoek, miembro di parlamento pa partido mep, en tabata contento. Ate aki pueblo. Usuario 24 ora, nos ta keda na for di parlamento, laga nos wak pa parlamentar Ricky Hoek. Ricky, bon dia, como bai? Como sta? Como ta? Bon, bon. Señor Ricky, nos kier haya nos ta bisa bo por prome reaccion pa locual cu ta trata e situacion di coriente. Kico ta señor Ricky Hoek men su pensamento riba esaki? Pasá mi ta kere esaki ta demanda di minister di cu ta trata e asunto cu ta Elmar ta cay bao di dje. Anto mi ta kere sigur sigur Elmar of web esunnan cu ta encarga lo mester duna un un aclaracion kico ta pasando e asunto di coriente. Mi sa cu ta hopi facioso e ta causa hopi dañonan hopi sensacionnan emocionnan facioso cerca comunidad pasobra hopi di hende mester ta nan casa nan ta traha nan mester di coriente pero mi ta spera cu nan por logra esaki. Segun mi ayer a caba Elmar a duna un conferencia di prensa riba esaki kisas lo ta bon pa nan sigui duna mas informacion riba esey. Señor, por ripara cu awe ta, nos ta bisa e 21 dia, tur dia coriente ta bay sigui, dus awe ta e di 21 dia. Como parlamentario ta sinti cu por ta yega momento por ta pa yama nos ta bisa e minister concerni e cartera den pa asina bin duna un explicacion y hunto cu Elmar? Bo sa, mi ta kere tanten cu Elmar por hacer publicamente. Mi no ta wak e nesesidat ainda, pero sigur sigur nos ta monitorea e kasonan si di serka. Nos ta tende tambe kiko e pueblo ta bisa ku mester di ayuda riba esaki, pero mi ta kere sigur sigur Elmar lo ta trahando diligentemente riba e kaso. I si ya mi ta kere si e kosnan ta bira mas grave ora sigur sigur lo sinta kombersá ku nan tambe. Danki señor Hoek. Sigur usuario 24 ora sigur esey tabata sigur señor Ricky Hoek parlamentario sigur di partido mep y a duna su bisa su reaccion tambe pa locual cu ta trata e coriente cu a bay awe e 21 dia. Dus Patrick Speed bek pa bo na base. Danki Leo, Speed un tei si, no lubida. Bo tin cu duna e pase pa Speed na Bogota, Colombia. Pero nos no keda cla no. Nos no papia cu Ricky Hoek so. Pa mesa. Ora 24 ora papia nos ta papia cu tur hende. Marco Berlis, awo cu e reunion di matrimonio di meun sexo pasa of a keda empata. Señor Berlis, abo cu tin comentario pa tur situacion, specialmente ora cu ta bo opositornan politico, Señor Berlis, konta nos, kiko bo tin pa bisa awe di Elmar i bo koleganan den Kokolishi? Kero a siempre hayo reaccion di señor Berlis, si por? Señor Berlis, awe ta nos ta bisa e di 21 dia, tur dia sigui coriente ta bay den diferente bario. Un rato pasa nos tabata tin sigur Atia a duna su reaccion, nos ta tin Cuba tambe duna su reaccion. Como parlamentario mes di partido mep, kiko ta señor Berlis su reaccion over di e situacion di coriente aki? Mi ta kere ku e situashon ta basta preokupante. Obviamente tin un problema mas grandi lokual ku ta wòrdu bisa. Si ta di bèrdat mi no tin ningun informashon pero nos ta buskando esaki pasobra mi ta kere ku e pueblo meresé un kontesta transparente riba e asuntu aki i naturalmente mi por opservá tambe ku algun di e biahanan ku koriente a bai a wòrdu kousá dor di e balònnan di helium ku tambe mi ta haña hopi straño. Mirando cu nunca e conan kita pasa, di ripiente bo ta haya den e ultimo par di siman como cuater bia esaki ta sosode. Y bo no ke pensa ke ta algo opzettelijk, pero mi ta kere como un persona inteligente nos tur por pensa cu e no ta casualidad tampoco. Pero mi ta spera cu no tin malicia tras di esaki, mirando cu ora ta interumpi coriente algo hopi serio, hendenan ta sufri daño na nan cas, na nan negoshi, etc. Pero un cos si, nos ta preocupa y nos ta buscando e contestanan pa asina ey tambe informa pueblo. Señor Berlis, ayera sigur e director di Elmar a menciona, nos ta bisa den e conferencia, unda cu e ta bisa e red, nos ta bisa di coriente ta sumamente halto y falta di mantencion. Kico señor Berlis mes ta pensa riba esaki? Ta pensa cu a yega ora por ta pa manda yama, nos ta bisa e minister den conselin cu ta señor Glenbert Croes pa asina wak con por haci drecha e problematica aki? Bon, manera ku mi ta bisa, nos ta buskando e informashon. Mi ta kere ku esaki ta na su lugá pa asina ei por duna un kuenta. Nos ta sinti, bon, a lo ménos mi por papia pa mi, mi ta sinti ku tin algu mas. E no ta mustra, mi no ke bisa ku tin gañamentu, pasobra esei no ta mi lugá. Pero mirando e situashon, mi ta wak ku e ta algu grave ku nan no por solushoná òf Mi ta kere ku mi no a sigui eigenlijk e rueda di prensa di ayera. Mi no sa si nan a bisa bijvoorbeeld ku ta bai wòrdu solushoná den 30 dia òf si den dos siman. Ke men mi no tin e informashon ei. Mi ta buskando e informashon pa asina ei brinda esaki na pueblo pasobra mi ta kere e ta algo serio mirando tambe nos pilar turístiko tambe ta depende hopi di koriente pero tambe nos lokalnan e ta algo sumamente fastioso. Mi ta sinti ku te ainda no ta no ta pone ningun nos ta bisa kabes na ningun riba mesa ora aki. Dus pa señor Beliz esaki no ta e e nos bisa e solushon. Dus bula un kabes no ta e solushon. E ta kere lokual nos mester ta solushon. E ta kere tambe nos mester ta transparente i informashon mester bin dilanti adekuadamente. Pasobra mi ta kere ku ora e kos keda den manera skur ku bo no tin klaridat riba e asuntu e no ta trese pas. Ami ta kere ku ora e bèrdat bin ariba, mi no ta bisando ku e lokual ku nan a bisa no ta bèrdat, pero mi ta djis bisa ami ta sinti ku ta algu un tiki mas grave, pero si e bèrdat bin dilanti mi ta kere lo bin komprenshon tambe i si por duna un timetable den kuantu tempu esaki lo por wòrdu resolví. Señor Beliz, mas masha danki pa bo tempu, si. Dus, usuario 24 ora, ya bo sta mes por a scucha sigur señor Beliz, cu ta e otro parlamentario cu nos a encontra pafó di parlamento, cu ta parlamento sigur parlamentario di partido mep, cu tambe duna su reaccion pa locual cu ta trata e situacion di e 21 dianan sigui cu coriente ta bay. Mi nomber ta Leo Geerman, tras di camara ta Benny Lee y bek pa base sigur Patrick Gospit. A bira un norma seis minuut. Mientrastanto nos a conversa tambe cu dirigentenan di Aruba Trade and Industry Association, ATIA. ATIA tin un problema. ATIA tin un problema pasobra ATIA ta un organisacion di comerciante y un di nan miembronan ta Elmar. Ke men Bo sa kibi ke men e koi e koi nan ta yam'é den biskol nos ta yam'é morde supla. Bo sa mi amigo Henriquez ki e ke tira un mokete pero e ke tira muchu duru ke men laga laga mi dal bo pero pero sera bo brasa. Pasobra e por kritika na smak pasobra e ta pèrdè un kliente ta pèrdè un miembro. Pero bo tin un miembro ta Elmar y tur otro a keda sin koriente meinta den centro di ciudad. Pero conta mi, meneer Henriquez, kico ate ta pensa di e situacion? Señor Henriquez, un feliz dia. Nos ta biba en directo cu binticuatro ora dot com. Señor Henriquez, nos kier haya nos ta bisa e prome reaccion di señor Henriquez pa locual ta trata e situacion di coriente. Awe ta e di 21 dia caba, di tur dia diferente caminda nos ta bisa coriente ta bay. Kiko ta efekto ku ta trese nos ta bisa pa e nos ta bisa komersio awor e kua a reakshoná? Kiko ta bo mes ta komo reakshon, señor Henriquez? Wèl, bon dia. Di mes nos ta hopi preokupá pa e situashon aki. Awe toevallig den mi seshon, nos ta den un seshon akinan ku Departamento di Impuesto, a tuma kontakto ku señor Eroskin. E tambe a splika e situashon. El a bisa ayera ta tin un press conference, mi a wak e press conference, pero esei ku nos el bisa ami tambe ku Tin un problema riba e red. Nos sa ku e red ta hopi hopi overbelast, anto esei ta afektando, nan ta nan ta renobando e red i esei ta pasa ku aki aya koriente ta bai bin. El a splika nos, ya nos ta komprondé esei pero e no mester disrupt e e komersio di Aruba. Ora koriente bai nos sa tin kompanianan ku ta bai plat, no tur hende tin delko. Dus esei ta un kos ku ta preokupante pa nos i ya, komo un komersiante i siudadano di Aruba nos ke e stabilidat riba un ret bon. Dus esei nos ta spera ku tin un solushon hopi lihe pa esaki pa no tin mas disrupshon pa ni e komersiantenan ni e siudadanonan di Aruba. Den kas aki señor Henriquez mirando ku koriente ta bai por ta tin komersio ku ya kaba ta pasando nos ta bisa di momentonan por ta fasioso bo mester una bes koriente bai tin di nan ku no tin no tin delko pa suministra koriente por ta tin kliente nan a trese nan disgusto kaba dilanti señor Henriquez? Si tin algun di e miembronan ta bin serka nos obviamente pa esaki i ya nos a bisa nan nan tin ku contact Elmar ami uniko mi por hasi ta ta contact e señor Eroskin direct mi ta hopi agradecido ku el a contact mi direct bek tambe e tambe E tambe ta konserní pa e situashon aki i ya, mi ta spera ku pasenshi nos a bai yega hopi mas lihé na un solushon. Nos sa ku nan tim, nan tin un tim ta trahando, un tim di tékniko ta trahando. Nos a wak ayera nochi before web tambe ta trahando riba kosnan ku boso a trese dilanti ayera. Dus e tim ta trahando, nos a spera un solushon lihé asi pasobra esaki e disrupshonnan no por bai interupí komèrsio mas. Señor Henriquez, señor Henriquez ta comparti e, e nos ta bisa e locual cu Cuba tambe a menciona awor ey, bo ta señor Henriquez na wak aki rato señor Henriquez ta bay wak riba nos plataforma di 24 ora cu nan si ta pensa cu un cabes mester cay. Ki ta bo pensamento di esaki? Bon, esey mi ta laga na Cuba pa pa esey mi no a wak nan nan interview, pero esey mi no por bay duna un statement over di dje awor. Señor Henrique, si ta pensa cu un cabes no mester worde bula, sino un solucion mester bin? Si, un solucion mester bin. Si e mester, ami, un solucion mester bay bin pa esaki. Y con nan ta bay yega na e solucion ey ta lag'é na na Utilities Group y na Gobierno di Aruba. Y ta sinti cu por ta cu por ta den futuro por ta por haci un demanda contra Elmar mirando cu e situacion cu ta pasando diariamente? Bon, esey segun mi na cada comerciante y ciudadano por, mi no sa cuanto nan ta bay paga pa esey. Y si tin evidence pa haciele, ya, laga tur hende mester bay purba, no? Esei pues señor Henriquez mane ba ripara el a baila awe mane un wals. En sa si e bai links of e bai rechts. E ke keda bon ku Dios, e ke keda bon ku diabel. Hermano, den e koki bo tin ku take a stand. Ta dor di bosnan style di keda meimei a nase Cuba, a nase tur e otro gremionan ku ta asina exitoso pasobra ate keda political correct. Ruman, koriente no bai seka bo? Awor ta kon bo ta bisa bo di un komentario? Bo sa ke bo a bisa. Koriente a bai of koriente no a bai? Bo ta sufriendo of bo ta sufriendo? Bo no por bisa mi ta mitá na estado. Abo bo ta na estado abo no ta. Ke men purba keda meimei den un situashon asina aki segun mi no ta un solushon. Pero nos ta laga esei pa Atia y prepara bo esaki rato nos tin e comerciantenan uni Aruba, Cuba, cu si no debe gobierno, cu si no ta depende di gobierno, cu si no tin contract cu gobierno tur caminda, cu ta gewoon yega ranca bisa con mane ke ta. Y ta pesey ultimamente bo ta ripara cu varios comerciante ta uni nan mes cu e grupo aki di Cuba pasobra Nan ta bisa kon manera ke ta, brother. Nan ta bisa na spañol, sin que les quede nada por dentro. Nos ta pendiente pa nos haña Leo Geerman for di Elmar. Nos koleganan ta for di Elmar. I nos tin otro koleganan for di Utilities Aruba NV tambe pa informá nos di e ultimo desaroyonan pa ke situashon di koriente riba nos isla. Nos ta pasando. Leo ta por bisa 21 segun mi ta di 20 dia ku di 22 bia koriente ta bayendo. Ke men, so el mar un wega sushi no. Ayera koriente bai dos bia. Ayera koriente bai nuebe or di anochi bin bek diesun or mas o menos, bira bai dios or pasa bin tres or di mardugá. E di dos bia te hina el mar un pone riba Facebook. Nan ta nan ta kere ku si dor di keda keto, anto nan ta elimina un. No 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 Rachel, no a wega ladron si. Kada bia koriente bai Elmar mester pone i pone ki ora ta bin ki ora la bai ki ora la bin bek i e motibo. Awe ainda Elmar ta bisando nan no tin e motibo dikon koriente bai ayera esun djawe ta uitgesloten di ayera mena no sa ayera la bai dos bia mi a mira auto di Elmar te marduga na altura di Kamakuri na altura di Do It Center na Kamakuri i fo Bo a keda traha tras di Island Asia i tras i nan ta tin un reto pero te ainda ku nos ta un or mas 12 minuut nan no ta kla pa bisa nos kiko ta e solushon aki. Mientras tanto komersiantenan uní aye Aruba, Cuba, awe mainta a kombersá ku nos i a duna nos nan promé komentario riba e último desaroyonan di e situashon di koriente na Aruba. Pa nos berdad esaki ta hopi preocupante, e ta hopi preocupante y hopi frustrante eigenlijk bisa berdad ya pasobra ultimamente e ta algo cu ta pasa regularmente. Nos ta haña hopi keho di nos miembronan tambe pasobra esaki ta perhudica comercio grandemente. Anto e realidad ta cu A subi prijs di coriente, a bisa cu lo baha prijs di coriente. Awor nos ta pagando, bo por bisa, un premium pa coriente, pero nos ta hañando un servicio di baho calidad. Esaki no ta bon. Anto, den pasado caba gobierno, ora ta tin e problemanan aki, a tuma decision y a tin cabes cu a lora. Awor e pregunta ta, ta ken su cabes ta esun na beurt awoki, pasobra e realidad ta cu esaki no por sigui asina aki. Hopi comerciante no tin generator y esunnan cu tin generator mes, anos mes cu tin generator por ehempel mi sistemanan di computer no ta trata mucho delicado y no esey so pasobra ki ta pasa ta cada bes coriente bay bin asina aki nos tur tin equiponan tambe cu ta airconan cu ta kima, computernan cu ta kima anto tur e cosnan aki ta gastonan extra pa comercio sin conta na e cantidad di benta cu nos ta perde cu na fin di dia tambe ta resulta na menos pa gobierno mes tambe. Pero esaki tampoco no por sigui asina aki pasobra no por ta asina cu. nos tin un un kompania estatal ku ta supos di duna nos un servisio ku nos ta paga p'e di di A klase den forma di bisa i awor ki ta bini un kos ku a para bira ku ultimamente ya nos kuminsá parse paisnan ku koriente ta bai tur ora. I esaki ta pone tambe ku ta bin gasto adishonal si bo bisa si bo ta disidí di invertí den un lokual ta un sistema di generator, un delco, esaki ta pone ora ku un invershon kuantioso ku un komersiante tin ku hasi ora pa por garantisá su servisio ya ku no por konfia mas den lokual ta e suministro di koriente ku na final ora ta bai transformá den mas gasto pa e konsumidor. Sí, no, total, e ta afektá pasobra bo tin bai invertí i atrobe no solamente bo ta invertí pero tambe atrobe ora bo tin un sistema di delco ta kore Tambe e e djis ora e koriente bai bin ya e impakto ei kaba riba bo sistemanan airco meneer di computer e koriente ta delikado dus kada un di nos ta hiba pèrdidanan anto e realidat ta ken ta responsabel p'esei. Ayer nos a papia ku Elmar ta tin un rueda di prensa unda nos a spera ku nan lo hasi un mea culpa pero nan a bisa ku e responsabilidat ta di nos tur. Nos bin ku sòrg si nos usa balon di helium ku nos tin ku loria bon nos tin ku sòrg e ora ei pa tene nos maskotanan den kas pa yuana no bai den E transformatorhuis, nan ta menshoná entre otro tambe ku nos mester wak nos konsumo, pasobra ultimamente tambe nos por a sinti mas kalor, kambio klimátiko, pero na final e mantenshon di e grid ta un gran parti di e problema. Ta ta mustra ku Elmar di su banda no ta kisas ta bisa ku ya, nos tur tin ku karga responsabilidat, pero señor Salin mes ta menshoná. Un kabes tin kulor. Wak, nos ta komprendé ku e mundu perfekto no ta eksistí, pero esaki tambe ta leu di mundu perfekto. Ultimamente ku tur e kantidat di biahanan ku koriente ta bai, un kos ta ku aki aya ta pasa, pero na e nivel di kantidat di biaha ku ta pasa, mi por komprendé aki aya ta mene un balòn e kon ei, pero e kon ei no ta koran di tur dia. Dus mi pa ban kore tira e kulpa riba esei, esei pa mi no ta realístiko, pasobra no tin tantu balòn ta bula rònt di Aruba tur dia asina ki ku koriente bai tur ora. I awoki, kiko Komersiante Uní mes lo hasi? Boso ta bai reuní, boso tin un pronto tambe un un evento ta bai organisá, boso ta debat diskutiendo, debatiendo e e situashonnan aki, pa asina aki kisas manda un karta urgi gobièrnu pa tuma akshon, pasobra nos ta mira ku gobièrnu antes ku ta 40 bai nos a tende di minister Glenbert Croes ta bisa ku e ta duna nan 30 dia pa bin ku un plan konkreto pa un solushon, pero esei ta un aña pasá i awoki nos ta bin 19 dia. Koriente bai 21 biaha, i men no sa mas kiko ta e pasa. Si no, e ta hopi skuma tiki chukulati meneer nan ta bisa. E ta jammer pasobra atrobe meneer den pasado ègt bo ta ta wak ku minister ta ta bula den anto tuma akshon anto bo ta wak kabes ta lora òf at least hendenan ta tin miedu di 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 ku pa ku e konan aki pasa pasobra tin akshon òf tin medida ta wòrdu tumá. Awor ki den e kaso aki tambe nos ta spera. Nos lo bai pidi reunion sigur sigur ku ku Elmar i ku minister enkargá pa wak kiko por hasi pasobra si nos sigui den rumbo aki e ta e ta e ta un ya e ta afektá komersio gravemente. Awor bèrdat awor mi ta skucha tambe por ehèmpel ku tin skolnan ku ta tumando eksamen Pero no por lubida, examen ta un cos toch, mi no nada contra school, pero ora bo laga comercio down, nos tin ya caba desde ocho or, sa ki bo ta papiando dos ora down caba, djo sa ki ora coriente ta bin bek, ta masha hopi placa nos ta perdiendo. Bira exactamente un or mas diesshete minuut aki nan den studio. Un or mas diesshete minuut den studio. Nos a duna e pase mesora pa mi colega Leo Geerman. Leo Geerman ta for di NV Elmar Leo Contami con Costa y Banda. Danki Patrick, sigur un feliz dia pa tur e usuarionan di 24 ora dot com y mas cu claro sigur tur e radio oyentenan di Boguia. Nos ta aki na biba directo for di Elmar. Dicon? Pasobra manera bo stan sa ayera, pa mi por nos ta bisa corigi mi mes, ayera tata e di 18 dia durante di conferencia di prensa, ayera cuator duna dor di Elmar tabata e 18 dia, e 18 biaha cu coriente a bay. Pero ayera nochi banda di nuebe or mas o menos coriente a bay, el a haci el di, nos ta bisa di 19. Despues e koriente bin bek pero banda di djedosor i algu, djedosor i mei pa unor, koriente a bolbe bai atrobe. E hasié pa di 20 biaha i awe ku ta di e 19 dia ta bira awe mainta koriente a bolbe bai atrobe di gran parti, nos ta bisa parti di playa, ku hasié e 21 biaha ku koriente a bai den 19 dia. I e tur esaki a kuminsá for di ocho or i 21. Na unda ku Elmar ta informá ku tabata tin un storing den área di Ponton, Oranjestad i Postkantoor i Belgistraat di Dakota i visindario. Mas ku klaro banda di nuebe ora i diesun nan ta bisa ku ta dunando prioridat na e skolnan ku tin eksamen, dus nos ta bisa Lazalestraat i Belastingkantoor. Esei ta nos ta bisa koriente bin bèk. Pa dies ora i kuarenta ta informá ku área di Madiki, Ponton i visindario a haña nos ta bisa koriente bèk. I pa 10:55 mas o ménos nos ta bisa koriente a bin bèk. Pero lokual ku ta e situashon ta ku koriente ta keda bai, koriente ta keda bin, manera bos ta mes por a wak. Mi ta tin diferente entrevista ku nos ta bisa diferente parlamentario nan opinion over di e situashon aki ku ta trata di koriente. Pasobra koriente ta bai, ok, pero ora ki bin bek ta bole bai atrobe, aparatonan ta daña, komercio ta sinti un efecto mas sigur dikon pasobra clientenan por ta no ta hasi pago, no por hasi pago online y tur esaki ta bira un frustracion. Hendenan ta cuminsa cuestiona dikon un decision no ta cay abou di gobierno, un cabes tin cu bai of un suspension mester worde haci, kico eigenlijk ta sosodiendo? Nos a bin aki nana, nos kier a haya, nos a bisa un reaccion di parti di di Elmar, kico ta locual cu ta trata e situacion di Ayoma Inta. E reaccion cu nos a ricibi tabata ta cu nan no ta bin combersa cu nos, cu nan ta bezig ta investigando, investigando kico nos no sa, investigando na unda, no tampoco nos no sa. Un cos a mi sa ta, Patrick, cu Ami si, djayera una bes den conferencia a bisa cu mester baña cu blouse, ami a busca mi blouse, mi a yama mi querida mama, mi a fixe, pasobra na Turibana mi no kier pa corriente bay. Dus ami si a baña cu blouse, mi no sa Patrick si a haya blouse, laga mi sa, mi ta trece pa bo of pa esnan cu ta mirando nos bibi directo, cuminsa comment na unda nos haya blouse pa bay cumpra, pasobra ta e unico manera cu corriente no por bay na bo cas. I na nos mesa di redakshon tambe yega ku tabata tin un biahe planiá pa e señor direktor Eroskin pa bai na Punta Cana i esaki a wòrdu pará. El a wòrdu pará pa e no bai asistí e biahe aki tanten ke no solushoná e problemátika aki. Pero mi ta rekomendá bo aki rato keda den enfoke, keda tras di nos bisa plataforma di bintikuater ora dòt kòm I di bo guia, pasobra aki rato nos ta bai tin nos gran kolega sigur Marco Espinosa ku ta bai mas den detaye pa lokual ku ta trata tur e problemanan aki i esei ta na utilities. P'esei mes, shownan, buska boso blous, ta e úniko manera pa koriente no bai den bo bisindario òf na bo kas unda ku bo por ta, pasobra bo no baña ku blous, koriente no ta bai. Patrick, pase pa bo. Ruman, blous, habon, las llaves di Venezuela, bo ta kòrda e tempu e habon blou grandi ke esei nos tin ku baña, segun Rachel Kraivanger, vocero di Elmar. El a bisa awe e splikashon ku nan ta duna ta ku tin rosea kayente di pueblo i trahadónan di Elmar lo tin ku baña òf hunta nan kurpa ku blous. Awèl awor pueblo kompleto ta bin hunta nan kurpa ku blous, pasobra esei ta lokual Elmar ta konsehá pa koriente no bai. Mientrastanto, Marco tene koi duro den bo man, no lag'é bai mi ruman, pasobra bo ta banda di mi kas, mi bo ta bai laga mi, mi yu ni skol awe, ta zundra mi fe shete ora i mei, kuarto pa ocho kaba ta riba un zundramentu ku koriente, ocho ora i binti ku koriente bai ta zundra mi kaba, ke men no laga kori, no laga e koi bai pa playa, no keda sin koriente atrobe. Marco konta mi kon ta e banda pa topa ku Ton, Ton ta den of Ton ta afó? Laga mi sa. Patrick Spint, asina pues nos ta aki for di Utilities Aruba NV na Italiastraat y mi ta kinan cu mi blas di helium, blas heel heel yen di helium, e ta di aluminio, mi ta kinan pa asina aki wak si mi asina aki por ta mi por drenta Utilities NV. Pa wak si mi por haña un entrevista ku Ton, pasobra nos ke sa manera por bisa si Ton ta den, Ton ta afó. Mi sa si ku Ton ta aden si, no? Dus esei mi sa awoki. So tok su auto para aki afó, dus nos sa ku Ton ta den, e no ta afó, pero nos ke sa tambe di dje, e ta na final e shareholder mayoritario di lokual ta NV Elmar, dus nos ke sa kiko ta e situashon, kiko ta bai ta lokual ta e medidanan ku nan ta bai tuma, pasobra nos a tende aki hay un vrum vrum, manera nos kolega Leo Germa a menshoná. Parse ku un hende no por bai biaha awe bai Punta Cana, pa asina aki mester haña promé solushoná e problema di koriente promé ku e haña idea ku e ta bai pasa bai den un avion bai na aeropuerto internashonal Reina Beatrix i hui laga nos tur ku e problema aki. Pero ami ku mi blas di helium aki pasobra ayera durante e rueda di prensa nos a tende tur e excusanan ku tabata tin di lokual ta e situashon di koriente, pakiko koriente ta bai, i un di e den e diesnuebe biaha, bintiun biaha bai, no mi no sa mas kuantu biaha koriente bai. Tres biaha nan a menshoná ku a bai pa via di helium. Dus ata ami ku mi blas di helium aki na Italiastraat. Dus asina aki nos haña un tiki mas impreshon di Elmar. Kiko ta e situashon ku e blasnan di helium? Pakiko helium ta asina peligroso pa nos ret di koriente? Tico Koolman ta splika mas di lokual ta e desaroyo aki i kiko Aruba tin ku hasi. Pasobra mi a bisa puntr'é un rato, nos tin ku yega na prohibí ora e blazen di helium? Esei ta e solushon ora pa asina aki evitá koriente bai? Señor Tico Koolman ta splika mas. Pa finalisá mi kier djis mustra e potrèt. Bo ta ripará esaki ta e tres toren ku sa tin di helium, so tòg ainda mi ta sinti ku tin biaha e hende ta bisa no e kimisha helium ta ta okashoná e storing. Esaki bo ta ripará kon e ta pega den e parti di alta tenshon, e helium su parti paden ta aluminium, e ta e ta e ta hasi un kortosirkuito i konsekuentemente e ora ei mayoria di kliente ta perde koriente. Mi kier a lag'é te kinan, no sa si señor Anthony por sigui. Helium, no, no blas. E blas, no, no, no. Nos ta yam'é, nos ta yam'é e blas di helium pasobra mayoria biaha ta helium ta yena nan i e ta mas lihé ku aire ke p'esei e ta bai alto. Pero e parti di e blas mes ta di ta di aluminium i esei ta e ta e ta kondusí koriente. Kembe ora ku esei pega den liña e ta koshoná un kortsluiting. Mi pone esaki aki, bèrdat nan ta kos di hopi aña kaba nan ta ei. Nos a yegi haya den pasado kaba. Problema ku esaki nan, kebe no ta djawo. E ta tin un par di aña tambe ora ku nan a bin ku un fenomeno ku nan ta tin manera un un loke nan sa yama slinger, bo ta primero e ta tira saka slinger, tambe di aluminium, tambe nos a ta haya hopi problema ku nan. Despues a konsientisá, a bin ku un programa bisa nan bo sa no para bo si bo ke tira mes no para bo di e liña di alta tenshon, anto yora ei nan a ripará ku esei a bira ménos. Awor kisas ta kasualidat ku nos ta hay'el ku tres bia tras otro ta pasa. Ya, esei mi no mi no por bisa, pero locual si nos sigui haya di pasado problema cu nele, el a stop un temporada, pero awor cu nos separa nos ta bolbe haya un problema cu nan atrobe. Tin un manera cu por evita esaki di sosode, di cu por protege e grid? No, e ta esei ta dificil pasobra e liña ahernan, e kopernan ta e ta e ta e ta ta bloot, e ta sunu ke men bo no ta e ta e manera ke mishi cune e ta. Locual nos a bisa si ta cu si acaso bo tin un fiesta, bo tin algo, Please dispose dje na un manera mas bo ta bisa e miho. Saka e gas afo, guard'ele, boso tir'e den sushi ora ke bai na e lugarnan di di sushi nan mes por skeite af. Pasobra e no ta bai degradable tampoko, e ta aluminio. Bo tir'ele den afo e laga e bai e ora ke e ta keda e ta daña naturalesa naturalesa No no laga e bula. Si bo laga e bula bera bo ta kita pasa e por bai lager. Bo hera bo ta laga na San Nicolas e ta bin pega bou na playa somewhere. Un prohibishon ta kisas na su lugar? E, ya, ki ta pasa yori atrobe, mi no sa si e ta bai depresion, pero sikiera si nos mester konsientisá kon nan por hasi uso dje. Si bo a rabia ta bisa si bo hasi uso dje na kas òf na un fiesta, anto ora bo keda kla ku anel, e manera mas mihó ta purba di saka e gas afó i despues bo sa ward'el òf ponel saka e shusha unda ke por bòrda tira afó. Esei ta pues señor Tico Koolman di NV Elmar ku ta hefe di operashonnan splikando e riesgonan di blazen di helium ku ya manera a menshoná ta poniendo nos red den un preokupashon pero tambe hopi peso enorme pa lokual ta trabounan di reparashon ku mester hasi ora ku e blazen di helium aki lòs. Ami tene bon wanta aki na wak mi tene na mi dede. Nan na mi microfoon mara y mama den na mi jeans tambe dus cualkier cos mi kere cu un jeans ki mi meta bula bay cu e blas di helium aki mirando e situacion di coriente pero no ta solamente esey locual ta señor Tico Koolman tambe mainta trempa mi colega Theodor de Jong a conversa cu señor Alvin Molina pasobra señor Molina tambe ta preocupa pa di dia caba e ta wak e situacion aki y e tambe kier mira accion di parti di Minister Glenbert Croes como tambe di NB Elmar pa yega na un solucion pa evita cu coriente keda bay rond di nos isla. Coriente cu ta bay no ta simplemente un inconveniencia, no, e ta algo cu ta afecta full bo bida diario, e ta daña bo productonan cu ta den frigider, e ta Crea inseguridat of at least e sentimento di inseguridat. E ta bo bo airco, bo bo fan no ta traha, dus e ta stroba bo di drumi, cu tin su consecuencianan pa bo bida diario, bo trabou, con bo ta cuida bo famia, si bo por cumpli cu bo dese bo bo responsabilidadnan. No tin internet, dus bo no por traha, bo no por komuniká, e ta algo hopi grave. I na Aruba nos tin e kustumber kaba, eigenlijk e mal kustumber mi tin ku bisa, ku un par di biaha pa aña koriente ta bai, pero manera bo ta bisa e lokual nos ta mirando den e último siman ki, simannan ki ta gewoon inkreibel malo, anto e no ta e manera kon mester ta, bo ta skucha bèrdat ku Elmar ta bin dilanti anto bisa kiko por ta e kousanan, pero ya ami no por krea kere ku ta gewoon mala suerte ku nos tin ku den e Tiki simannan aki tanto biaha koriente a bai. Dus nos komo parlamento awor mes nos ta bai tin un reunion ku frakshon, nos ta bai wak kon nos ta bai atendé ku e topiko aki, wak ki preguntanan nos ta bai hasi na nos minister ku na final di dia ta responsabel pa e funshonamentu di Elmar, di web enzovoort. Anto pa asina pueblo di Aruba por tin garantia ku nos tin koriente konstantemente. Bo ta haya ku minister mester touch base ku ku direktor di Elmar un hende su kabes mester mester asumi e responsabilidat aki. Bo ta haya ta sea minister òf e mester ta e direktor di Elmar mes? No, souiso nan ta responsabel i lokual mester mira anto por ta un onderzoek mas ekstenso mester bin. No ta unda e kousa ta. E ta un fayo di un maneho, fayo di hende, pasobra awor bisa bijvoorbeeld ku outo a bai dal den pali lus, ok, esei por ta kousa di un, pero e no por ta asina ku den un par di siman di tempu tantu biaha koriente a bai, unda e fout ei ta? Anto si en bèrdat, manera bo ta bisa, si e minister ta mester karga e responsabilidat, si e direktor mester karga responsabilidat, un departamento, di Elmar of di web mester carga e responsabilidad. Esey nos mester haña sa awo, anto como parlamentario nos kier sa e contesta riba esey tambe. Tanten cu mas trempan a bisa cu bani djesun nore y cuarto pa djesun coriente a restablece tur caminda bek, tur cos ta bao control. Awo ki nan djes pa djesdos nan ta bisa cu de veis coriente bai. Oi, ey, ta increibel. Tur caminda na Aruba coriente bai, mainta na parlamento tambe coriente bai. Segun mi na kas di kolega so m'a komprondé ku koriente no a bai ainda, pero e ta e ta e ta hopi erg. E ta demasiado kiko ta pasando. Anto nogmals ami no por kere ku ta gewoon mala suerte. Pasobra si bo wak tur e motibonan ku wòrdu duná dikon kada biaha koriente a bai, e ta zona manera ta mala suerte nos tin kina na Aruba. Anto mi ta un kreyente pero simplemente mi no por kere esei. Esaki ta pues palabra di señor Alvin Molina, hopi erg preocupante y naturalmente e mes su buchi a yena pa locual ta situacion di coriente awe mainta tabata tin un reunion central cu mesi pa asina aki fiha locual ta bay ta e tratamento di e ley pa traspasa RWZI Patrick cu ta un otro problema cu tin riba nos isla pasobra nos tin hala di problema si no ta solamente awe riool si no ta dump Si no ta Elmar, si no ta web, tur ta den problema y awe nan mester a fiha reunion aki, pero reunion mester a keda posponi, pasobra naturalmente no por a haci nada. Nos a puntra tambe señor Edgar Vrolijk, di su banda tambe presidente di parlamento, si e kier a bisa algun palabra, pasobra mester señor Vrolijk mesora ta prome den rij pa asina aki tambe Duna nos un declaracion ora cos ta hot, sin embargo lo bisa mi cu mi ta na adres robes na parlamento, mi no tin nada di busca riba locual ta situacion di coriente, bay check na Elmar. Pero naturalmente mi a sigui su sugerencia, mi a bay Elmar, mi a caba boso pasa e noticia ey, awor ami ta na utilities paso si bo wak bon tur e problemanan aki ta na utilities Aruba NV aki na Italia straat a caba y mi a bin cu mi blas pa asina aki mi bay lag'e wak si mi ta haya kisas un oportunidad pa conversa cu Ton pasobra mi a mister Clavo. Ton ta aden, ton no ta afó. Dus laga nos wak si nos ta haña señor Ton Royer aki na Utilities NV. Mi a bin ku mi blas, asina aki wak si nos ta haña señor Ton Royer. Nan ke pa kualkier asistensia por yama 528 8277. Laga nos wak si nos por drenta pa den aki. Porta ta bon sera aki nan. Asi nos a drenta, nos a drenta. Bon dia, kon ta bai? Bon dia. Si, sorry, nos ta buskando señor Ton Royer. Nos ta un kompania estatal di Good Corporate Governance. Nos kier wak si nos por haña un deklarashon di señor Ton Royer. Bo no ke wòrdu firmá. Ta problema e ora ei, pero por chèk si por spaña señor Royer e ora ei? Ta den un meeting aktualmente. Wèl, señor Royer ta den un meeting, mi ta bai laga e blas aki pa señor Royer e ora ei. Sa si mi no ta mind. E blas pa señor Royer, pa asina aki tambe e sa ku nos a bin ta wardando e, pa asina aki nos haña un deklarashon di dje relashoná ku e situashon di Koriente. Patrick, esei ta pues aki na Utilities NV, e ta den un meeting, dus nos ta bai ward'é. Aki rato wak si nos haña un deklarashon. Danki bek p'e pase Marco. Exito ku Ton. Ton ta den ruman, Ton ta fo. Ton ta den i Ton tin ku papia ruman. Ton ba haña un salario ku nunka di bo bida ba gana komo direktor di utilities. Elmar ta na kandela, Web ta na kandela. Abo tambe ta na kandela. Eri bo tin ku duna pueblo kara. Bo ta direktor pa bo kobra solamente. Direktor ta para responsabel. Abo ta kabes di e maneho di utilidat di pais Aruba den nomber di gobièrnu di Aruba. I awor ta ora bo tin ku sali enfrentá pueblo. Pueblo mester sa ku bo tin e kos bou kontrol. Pasobra p'esei nos ta paga bo, pa bo tin web ku Elmar bou kontrol. Si bo no tine, e ori tin mas hende ku, pasobra manera bo ta skucha ton, un tama bisa, ta Alvin Molina mes ta bisa ku kabesnan mester bai lora. I en dado momento kabes ta bai lora. Pasobra no solamente bo ta laga koriente bai, pero ora bo ta bin duna pueblo splikashon, bo ta bisa ku e motibu ku koriente a bai, imagina bo, ta paso rosea di pueblo i kuminsá hunta nos kurpa ku blous. Bo tin ku pone no ruman. Esei pues pa mi na un idea, no? Paso ya caba na manda mi tin un cantica di hopi aña caba. E cantica aki ta di e Louis Llano y y Louis Llano tin un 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 ta manda un son un tono asina aki anto e ta bisa Louis Llano y Enos hunta bo curpa cu blous pa bo no haña oyada. Pero Louis, tempo pasá ke kantiki, bo no por a premirá ku na Aruba na aña binti 24, Elmar ta bisa nos ku koriente ta bai pasobra nos tin ku hunta nos kurpa ku blous. Ke men Louis, por fabor, kanta e kantika di nobo i kambia e letranan. Hunta bo kurpa ku blous pa bo koriente no bai. Bo a komprendé? Bo tin un kant'é di nobo, Louis, pa Aruba, por fabor. Nos mester i dje, pasobra Elmar ta bisa, koriente ta bai pa rosea kayente, rosea di pueblo, i nos tin ku hunta nos kurpa ku blous. Ke men, nos tin ku kambi'é, Louis. Bo ta dal hunta bo kurpa ku blous pa bo no pèrdè koriente. Ke men, awor, mi ta bai pidi Milly kumpra blous pa mi, pa mi hunta henter mi kurpa, di mi kabei te na mi plant'i pia na blous. Pa koriente no bai den Santa Helenastraat mas. Awe nos a keda dos tres ora sin koriente i en bes nan bin bisa mi, pasobra nan a ripará, nan por bai bisa mas ku ta ano ta ta helium ku ku blas di di foil òf di aluminium e nan ta nan awor nan a bisa no awoki ta ta blous pero nos a drecha nos a drecha pasobra ayera Ayera, pasobra kada dia Elmar tin un otro excuse. Tur dia nan ta cambia excuse. Ayera Elmar a bisa, um, ya, coriente a bai, enton Rico no sta haci, nan a puntra, pero ken ta responsabel? Pasobra bo ta bisa cu no ta tin mantencion. Awor ta Patrick Pascal ta maintenance manager na Elmar, ta ami tin cu mantene, pasobra ami ta traha na Elmar. Awor bo bin bisa pueblo, ami cu ta paga coriente tur luna, pasobra pena la bida bo no pag'e, nan ta corta bo meter. I ami ta paga mi koriente, awor bo bo no ta deliver, bo no ta na mi koriente, bo no por na mi un suministro stabil, anto bo ta bisa mi ya pero e pa dies aña nan no a mantené. Anto abo tin dos tres aña sinta einan, awor nan a puntra bo anto di ken ta responsabel pa mantenshon. Anto e direktor a bisa tur trahadó di Elmar, ke men e ta manera na skol na hulandes nan ta bisa niks van ik, wij samen. Ke men en ke tuma e palo tampoko. E ke pa tur trahadó di Elmar tuma e blame kuné. Nos por a mira situashonnan ku ta insólito riba nos isla. Nos ta kompará nos isla ku paisnan di terser mundu. Na final ken ta bai karga e responsabilidat? Ken ta bisa boso kiko? Ami ta esun ku mester a tin mihó overzicht di lokual ta situatie aki. Boso a laga mi trèk mi konklushon. E responsabilidad nos tur tin cu carga tambe, no? Pasobra mi hopi bia bo ta ke bisa ta directeur ta carga responsabilidad, si, directeur ta carga tur e responsabilidad di Elmar, pero hunto nos tin cu haci esaki. Kiko mi ta bisa cu esaki? Tin cu tambe mencione, na momento cu e maneho ta diferente pa añasnan largo y e focus no tabata ariba, E mantencion, pero tabatin otro prioridadnan pa hopi aña largo. Bo ta bahaya bo ku e problema, e issuesnan, e retonan ku nos tin awor aki. Paso na momento ku bo tin añasnan largo ku bo no ta hasi mantenshon debido, ta yega un momento ku e ta bai kuminsá garau. I esei ta e situashon ku nos tin aktualmente ku nos tin un tim ku ku hopi ekspertisio ku ta hasi, mi ta kere bo sa wak awor ku nos a krese ku dieskuater empleado durante dies aña, mientras ku kasi shen kilometer e grid a bira mas grandi. Bo no por hou esaki bij. P'esei tambe nos tin dos kompania ku ta asistí nos awor aki ku un total di ocho empleado ku nos a hür pa e próksimo tres añanan pa yuda nos pa nos por logra no solamente mantenshon pero tambe ku instalashon di e smart metersnan ku ta un otro proyekto ku tambe nos lo terminá pa fin di aña aki unda Aruba lo ta 100% kubrí ku smart meters. Nos tur ta responsabel pa nos logra desde 2021 nos tin un plan di sinku aña, desde aña pasá nos a aselerá e plan aki den tres aña. Naturalmente nos ta keda ku hopi retonan, por ehèmpel di trafo. Si mi kohe Magnifix tambe, na momento ku bo ta hasi e onderhoud, bo ta bai haya bo ku tin short na Magnifix. Nos tin ainda, pero nos ta premirá ku nos ta bai kai un tiki short. Bestellingnan t'ei normal, pero lead timenan ta seis pa ocho luna. Anto esei ta eshosnan ku tambe ku nos por konfrontá. Ki men all by all tur nos hendenan full e team di Elmar ta pushando di tur banda. Nos tin fondonan lokual ku nos mester. Tin fondonan nesesario, esei no ta ningun problema. Bestellingnan a wòrdu saká na tempu i solamente nos ta warda ariba e yegada di sierto ekiponan. Esei no ke men ku e mantenshon no ta sigui. Lamentablemente tin kosnan ku ta sosodé i mi ta kere un di diferensianan grandi den pasado tambe ku awor tin social media den pasado no tin social media. Esei tambe bo ta haya un diferensia hopi grandi. Nos tabata a kousa di achterstallig onderhoud i dos tabata kabelstoring. Por lo demas nos por papia ku tin diesinku storing pero nan tin di haber ku palo di lus ku kima, aksidente di outo, dos okashon flia pega den liña, tres biata helium. Etc. Dus tin otro factornan tambe cu no ta yuda nos tur ora y cu awor e ta un team excelente. Na momento cu tin un storing bo por wak cu e tecniconan ta sali mesora y e downtimenan ta birando menos tur dia pa motibo cu nos a inverti tambe basta placa pa e pasashon pero mayoria di e trabounan ta sucede aki den oficina mes na Elmar of tin biaha hasta via un celular pa un di e tecniconan cu ta responsabel pa esey. Esei pues e director di NV Elmar, señor Iroskin, dunando un splicacion ayera. Mi tin mi tin mi opinion, mi ta kere meneer ki lo gana premio den diferente asunto, entre otro di kore kabai ki koni, pero amigo den management skills, den liderazgo, bo tin un problema hopi serio. Bo no por lidera y bo no ta convence e consumidornan. Y bo sa, ora bo ta bende frio na bo cas cu mucha scol, e muchanan tin opcion nan ta bin of no. Si bo frio no ta smaak bon, nan no ta bin, nan ta bay otro caminda. Ten di nos tempo, nos a ta bay na Maria Hendrik. Mane bo ta kòrda, despues bo pasa Rosa College, awendia ta yama Sint Rosa College, pero ora bo pasa Sint Rosa College ei, ami ta bai Dominicus, bo ta pasa Rosa, es bo ta haña Cas Geel, si kuminsa di Boyce Cruz ni, ai tras bo ta haña señora Maria Hendrik, bo ta kumpra kakiña, frio, etcetera. Ami ta frio di pinda, p'esei nos a bin manera baka tambe. Pero tur merdia ta bai buska frio ke koni na Maria Hendrik. Ora bo ta bende frio, anto bo frio no ta bon, Bo tin opshon, paso schuin tegenover Dominicus, ban di kas di señora Parisi nan tambe ta tin un kas berde, e meneri tambe ta bende frio. Si nan ta bende frio ta bende boli, ta bende algo. Pero bo tin opshon. Pero ora bo ta direktor di un kompania estatal ku bo tin monopolio, ora bo tin ku garantisa e pueblo ku eigenlijk tur hende ta bo hefe. Esei ta lamentabel, bo tin tur bo klientenan ta bo hefe. Pasobra bo no bo no tin un opshon unda bo nan bai. Anto bo no por laga nan gewoon den skur sin koriente anto bo ta bin ku un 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 verhaal kinan indiano verhaal niun hende ta kere bo ruman. Magina bo ku awe nan a bisa nos, asina Alaha en chèns ta pone, nan a bisa nos ku pa e solushon pa koriente Bo tin ku hunta bo kurpo ku blous. Bo ta kere ta un kontesta pa un kompania estatal. Bo ta kere ku esei ta un. Bo mester bai buska un trahadó di hospital, un logopedista, pa bin bira PR di Elmar i bisa e pueblo, No ta rosea kayente i nos tin ku hunta nos kurpa ku blous. Manera e imágen ta mustra bo, asina ki Elmar ke pa bo kana wou tur na blou. Bo ta kana manera los pit, putu, kon? Pitufij, los pitufos, pitufijos, los pitufos. Bo komo bo ta ful na blou, smurs. Normal. Esei ta kontesta di nos Kompania Nashonal di Distribushon di Koriente. E ta normal. Bo ta komprende ora e ta mustra ku no tin seriedat. Bo no tin un tim di liderazgo kapas pa manehá Elmar. Nan por ta kapas pa manehá kona na hospital, ku tur rèspèt, basur di esei. Pero no pa bo manehá pa bo bin duna e kontesta aki na pueblo. Pasobra pueblo no ta apresiá. Bo tin diesnuebe dia ta kita koriente bintiun bia fe fe pueblo. Anto awor bo ta bin ku un indiano verhaal bisa mi, no mi no sa nada tekniko, pero laga nos tuma e kaminda superstisioso. Ta ta rosea di pueblo, anto laga nos hunta nos kurpa ku blous pa koriente no bai. Increibel, pero esei ta berdad. A bira un or mas 45 minuut den otro informe y prome cu mi cuminsa mi entrevista, awe den ornan di marduga a drenta un informacion mas masha lamentabel cerca nos, caminda cu señora Olivia Figueroa a bay sosega. E tabata un bibliotecaria hopi haña, el a baha cu pensioen y e tabata tambe entre otro vicepresidente di organisacion di pensionadonan opa. E un persona ku ora bo mir'é bo ta mira asina hopi bida den dje. Lamentablemente seis siman pasá, espesialmente den e notisia mi a pone pa un periodo hopi kòrtiku. Seis siman pasá el a bin haña, el a bin konfrontá retonan ku su salud i a bin resultá ku e tambe tin enfermedat di kanser. I lamentablemente el a yega muchu lat. No por hasi muchu i den un no time, den seis siman di tempu, e kurpa a bai atras i awe mardugá e no por a bringa mas i el a bai sosegá. Ker ekspresá palabranan di kondolensia na su yu, e tin un yu aparentemente na Hulanda, el a bin Aruba, el a kabi bai, awor tin ku regresá na su yu, na su famianan, su rumannan. Tur ku ta stim'é, su eks koleganan di Biblioteka Nashonal, su kompañeronan di e organisashon di penshonadonan opa, tur ta haña hopi falta di señora Olivia. Olivia Figaroa ta yu muhé di defuntu Frans Figaroa, na kual nos tin un stadion p'e einan den e pueblo di Nort. Papiando di opa, nos tin awe e presidente di opa serka nos, señor Ivo Valdez. No ta pa papia di opa, pero pa papia di un reto ku e mes personalmente tambe a bin konfrontá kuné i en por keda kla. En por keda kla i i aki bo ta haña falta di loke na Aruba nos ta yama òf loke nan ta yama ku Aruba no tin ainda un ombudsman. Kòrsou tin, Sint Maarten tin, Hulanda tin i konsekuentemente Boneiru tambe. Pero Aruba ta e úniko pais den Reino Hulandes ku no tin un ombudsman. Un hende pa bo bai serka dje ora ku tur porta sera pa bo. Ora ku abo sali dupe di un desishon di gobièrnu. Anto bo bai nunka minga bisa no ya. I hopi bia lamentablemente si bo edat un tiki avansá i si bo ta penshonado ta manera ku plaser e ora ah e ta bieu kaba tòg. Nan no ta wòri ku bo pasobra bo no tin e forsa kisas ni e gana pa bai bringa ku gobièrnu. Pero nan a topa ku un penshonado robes. Nan a topa ku Ivo Valdez ku tin yen yen di energia i e ta kla para pa bringa pa su propio interesnan ora e mester dje i pa pa ta husto. Esei ta importante, pa ta husto. Ivo, mi ta komprendé hopi aña pasá bo bai un studieopdracht mandá dor di gobièrnu di Aruba, bo bai Hulanda pa bo sigui studia pasobra bo ta un edukador, bo ta dosente, bo bai studia. Pa un aña, un aña i mei, i awor ku bo ta na e bunita edat di penshun, esaki tin un konsekuensia negativo pa bo. Konta mi bo storia, ruman. Na promé lugá, Patrick, danki pa e oportunidat aki. Manera bo a bisa awor ei, nos a lanta awe ku tristesa na opa. Nos a pèrdè un miembro hopi aktivo, alegre, kariñoso i nos tur awe mainta tabata manera tristu na opa. Mi kier a manda un kondolensia pa e famia, p'e yu i desea nan hopi forsa den e dianan aki. I manera bo bisa, m'a kuminsá traha na diesnuebe setenta i seis na John F. Kennedy. 20 aña m'a traha einan. Despues m'a bai EPI. Na 1987 Directie Onderwijs, antes Onderwijszaken, kier a kuminsá ku un richting na di koeltechniek na John F. Kennedy School. Nos ta tin bouwkunde, bankwerken, elektro. Anto ami tabata un di e dosentenan ku por a bai HTS Den Bosch ku studieopdracht di un aña. Anto e dor ku e kurso a kuminsá lat, m'a bai final di yüli, anto m'a kaba te 31 di òktober di e siguiente aña. Dus m'a bai na 1987 pa 1988. I manera m'a manda bo algun di e konan, bo ta wak tambe den mi den mi jaaroverzicht ku m'a paga prima. Kasualmente ta esaki mi a logra haya den mi papelnan. Anto ta skibí kinan tambe den e toelichting di AOV. Hoofdregel van de AOV, Verzekerd is de ingezetene die tussen de 15-jarige en de pensioengerechtigde leeftijd ingeschreven is geweest in bevolkingsregister van Aruba. Tin un uitzondering. Uitzondering, de niet-ingezetene die met studieopdracht in het buitenland studeert, is verzekerd. Esunnan ku ta traha tambe. Esaki ta den toelichting di AOV. Awo, m'a bai ku penshun na 2013. M'a haya straño ku kada bes ku mi kobra mi AOV penshun tin un inkorting. Pero mi no a wòri mucho. Pero pa dura 11 aña bo bin bay? Sí, pasobra te ora mi haña toelichting. Aña pasá, den luna di òktober, mi haña toelichting aki. Kasualmente mi ta ta yuda un miembro di nos ku e AOV di nan pa pas'é huntu ku di APFA, pasobra sino kada aña nan ta haña un èkstra aanslag. Anto mi a kai riba e toelichting, mi di karnamba. Tur e aña nan ta kitando 2.02% pasobra ta un aña mi ta ta afó. Anto pasobra mi mester a schrijf uit Aruba pa mi por a haña un kas na Hulanda. Korekto. Awor m'a manda tur kos. Figura bo ku mi ta tin testaverslag, diploma i bo ta wak akinan graso ta un di e lugarnan ku mi a kore stage ta bisa in het kader van technische bijstand door Nederland aan Aruba is ons door de Directie Onderwijs op Aruba verzocht een stagemogelijkheid te bieden aan de heer I. Valdez, leraar elektrotechniek aan de School voor Lager Beroepsonderwijs ku ta John F. Kennedy School. Akinan bo ta wak tambe ku hier, esaki ta di HTS De Bos. Hierbij verklaren wij dat de heer I.A. Valdez deelneemt aan de post-HTO applicatiecursus Koude Techniek 1987-1988 op onze school. Ke mi a bai, no mi no a bai di mi mes, ma keda a ricibi mi salario y bo ta wak tambe, mi no tin esun di 1987, pero mi tin esun di 1988, si januari te cu october bo ta wak mi a paga un prima di 2900, 2098, 298, 2298. Dus nan tabata kita mi prima di AOV. Esei ke men ku mi a bai ku studieopdracht, pero bo por kita e prima of 2.2, 2.02 por shento di mi AOV aktual. M'a manda un karta pa SVB, e pensioenbeoordelaar a bisa si mi tin e karta kaminda ku nan a manda mi ku studieopdracht. Kiko tur e papelnan aki ta bisa bo? Nan ta bisa bo ku bosonan a manda mi ku Directie Onderwijs a manda mi ku studieopdracht? M'a aserká Onderwijszaken, DPS, DRH, Archivo Nacional. Patrick, niun di instancia nei no por haya mi dossier. M'a traha 37 aña y mei den enseñansa. Ni DRH? Ni DRH! Nan ta manda mi di kashi pa muraya. Awor mi ta bisa, caramba, ta un spookambtenaar mi tabata? Esei parce, ruman. Awor mi no sa, tin biaha mi ta pensa, anta pasobra Ivo Valdez. Paso akinan na Aruba ta hendenan ku tin boka grandi. Bo ta estudio pa sinta. Korekto. Anto, manera bo bisa, mi tin ku bin enfoke, paso awendia bo tin ku warda delastro un papel shonnan ku bo haya relashoná ku bo trabou, pasobra nan ta nèk bo despues. Ami ta bayendo abogado, mi tin sita kaba pa otro luna. Pasobra e koki no ta korekto i mi tin no di bai dilanti hues p'e kos aki, mester nan mester korigí e kaba. O señor Valdez, bo ta na altura ku na SVB nan tin un entidat ku yama College van Beroep ku bo por apelá si nan bisa bo no? Un persona a disidí ku mi mester buska e e bewijs ku mi tin studieopdracht. Un persona. Kon ta posibel e kos ei? Anto m'a kana tur e kamindanan ku mi mester kana. M'a manda testa un karta pa Arubahuis. Paso mi sèn mi ta taha jefe Arubahuis. Arubahuis. Nan no ta tin ni e desensia di kontestá mi karta. Anto p'esei mi di, tempunan ta pasando, laga mi bin na enfoke pa trese koki na klaridat di tur e hendenan, pa nan tambe kuida nan mes, ku den futuro nan tambe por hei na mes den un situacion asina. Bo a purba papia cu Edwin Jacobs? M'a mand'é un mail splicando tur cos, mi haña respondi, mi no ta haña reaccion, DRH mi ta bay DRH, DRH ke di yama mi, e unico cu nan a yama mi un biaha ta pa bisa mi cu mi dossier ta spoorloos. Anto mi ta puntra mi mes awendia cu nos ta papia di E-government, tur kos ta bai via online, tur kos. What about di mi? Dus mi ta spera ku ainda nan por fix e asuntu aki prome ku mi bai dilanti hues kuné pasobra mi ta bayendo abogado. Anto manera bo bisa nos ta bringando pa derecho. di tur penshonado i den e kas ki mi ta bringando e derecho pa mi mes. Mi tin un otro situashon pa trese dilanti ku ta e AZV Plus. Bo sa ku resientemente tur e penshonadonan ku ta bai, tur e trahadornan ta bai penshon, nan tin derecho riba un AZV Plus. Awor aparentemente ta tin un tardansa pa nan haya e AZV Plus pasobra Segun mi ta komprondé, DRH ta poko lat òf nalatig pa manda informashon pa APFA. Anto mi bai sinta ku APFA pa chèk unda e problema ta. APFA ta bisa mi ku e problema no ta serka nan. E problema ta na DRH. Anto by the way, e persona ku yama mi pa atendé ku e asuntu ei ta e propio direkteur di AZV ku ta señor Jacobs. Ku mi a sigui mi a bai chèk kiko ta pasando. Awor ken ta dirigí, ken ta e instansia ku tin ku duna AZV plus? Ta AZV. AFA ta penshun e ta, un penshun fonds e ta. DRH mester manda informashon pa AFA bisa tende Ivo Valdez entrante diesinku di mei a bai ku penshon, e tin derecho di ba AZB Plus, dus ta obligatoriamente nan ta kita un prima p'esei tambe. Awor, bo sa kiko ta mas pret? AFA ta kitando e prima, e tin ku mand'é pa Land Aruba, Land Aruba no kier aseptá e suma ei, AZV no ta aseptando e suma ei, ata AFA sintá ku e suma di e prima nan ku nan ta kitando. Asina nos instansianan ta run, ta tres instansia, anto m'a pidi nan pa nan sinta huntu, resolve e problema, paso e persona ku ta sali perhudiká t'e penshonado atrobe. Bo por imaginá bo ku ku azv ta tin un overschot di sinkuenta miyon sin ku e ta risibí E azv plus prima. Ami no ta comprende kico ta pasando na Aruba. Anto entre otro mi di manera pa bisa nos no nos ta e falta di un ombudsman pasobra e koki no ta kinan mi mester bin regle. Mi mester por bay un instancia cu por handle e asunto aki. P'esey mi ke gradici boso. i nami e oportunidat di trese kon aki dilanti. Claro, claro. Y mi, y mi ta sinti bo ta cerca di un solucion tambe, paso conociendo Edwin Jacobs, e ta un homber drechi, y no ta un, e no un showro, ta un homber drechi y, y mi ta kere ta bay busca un solucion, pero correctamente manera bo ta bisa tin tres of mas departamento cu ta traha langs mekar y niun ta asumi e responsabilidad. AZV ta bisa no, nos no ta cobra, nos ta administra. Pero esun ta cobra, AFA ta cobra, lan tin cu kico, esun ta co, esun ta papia cu e otro, pero corectamente manera cu señor Ivo Valdez a señala, whoever ta e problema di e som, e uitkomst ta cu e pensionado ta paga e prijs. E pensionado ta sali het dupe van. Anto esey no mag. Pasobra bo por a traha y carga e pais ki riba bo schouder pa cuarenta, cincuenta aña, anto ora bo yega na un edad respetá y cu bo curpa ta cansá y cu tur loke bo mester yori ta sosiego y trankilidad, anto yori bo ta haña bo ta subi trapi bai binticuatro ora pasobra bo tin cu bai bringa bo caso pasobra un hende a disidí di kita 2% di bo pension of un hende a disidí na APFA cu of na AZV of na gobierno cu bo ta bai haña bo whatever bo AZV plus no ta cubrí. Esei no por. Anto di ta p'esei mi ta kere ku no ta trabou di AZV, no ta trabou di SVB, pero mi ta sigur señor Edwin Jacobs por hasi un uitzondering pa pone extra atencion na e tipo di situacion aki. Pasobra berdad ley lo ta bisa ku pa pa SVB por keer uit e suma completo ku land ku ta e dunador di trabou di Ivo Valdez mester por bisa si nos a manda e meneer aki un aña y mei Hulanda ku studieopdracht. Kla! Pero kiko ta e problema? Ivo ta bisa bo papia ku DRH. Ku ken bo papia na DRH? Ku e persona ku ta sinta na e. Pasobra DRH ta bisa nan no ta maneha onderwijs. No, mi ta komprondé esei, pasobra Nan no ta maneha onderwijs, nan nan ta na altura di tur locual ta pasa den e cu e trahadornan den land Aruba. Awo nan ta bisa mi bay check cu DPS. Na DPS nan ta bisa mi cu awa a yobe nan a perde un hala di file. Ma bay Directie Onderwijs, no lubida ta Directie Onderwijs a manda mi. E tempo ta ta señor Dania tabata directeur. Inspecteur Van Drie. T'esun ku a eksigí pa ora mi bin bèk mi traha un verslag di tur mi studi ku mi a hasi enan, lokual mi a hasi tambe. Señor Van Drie a muri. Jules van Bokhoven, ku tabata direkteur di John F. Kennedy School ku a aserká mi pa mi bai ku studieopdracht, tambe a fayesé. Awor, gobièrnu ta un kontinuashon, instansianan tambe ta un kontinuashon. No bisa mi ku bo manda mi Na diesnuebe ochenta i shete bai studia pasobra bo ta bai kuminsá ku e vak richting koeltechniek na e skol. Anto di ora di ripiente bo ta pidi mi e bewijs ku bo manda mi ku ku nos a manda bo ku ku studieopdracht sab a sabiendas ku mi a bisa boso ku esei mi no tin. Pero mi tin e bewijs di e Skol etcetera. Di e jaaroverzicht di tur e skolnan. I e diplomanan ku mi tin, pasobra tur e diplomanan, mi a hal dos diploma ei abou. Anto awor aki nan bo no ke honorá òf bo no ke korigí e fout, pasobra ami ta e penshun beoordelar ku ta disidí ku mi mester e kopia di e studieopdracht. Ya. Anto e ora mi ta puntra ta kiko ta pasando na Aruba. Mi ke gradisi bo pa e oportunidat ku bo ta duna mi i laga nos tende kiko tur ta e. Mi ta sigur ku bo ta bai haña un solushon. Ya kaba diferente hende ta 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 reach out i pa yega na un solushon pasobra hopi hende ta haña ku lokal ta sosodiendo no mag. No mag ku un hòmber na e edat aki i nos ta na aña binti 24 ba manda e hòmber ku mas ku 40 aña pasá bai studia. Awor bo ta bis'é bo a pèrdè bo file. Awor ora la mas seka bergwensa ta pa Dios. Abo tin ku fix e gobierno. Si no ta DRH ta DPS of ta Directie Onderwijs entre boso tres. Un di boso tin pa saka un karta i. A base di loke Ivo Valdez ta mustra bo komo prueba ku su salario, su loonstrook, su loonopgave, pero tambe ku su diplomanan i su getuigschrift di e skolnan ku ta konfirmá ku di aña 87 pa 88 el a atendé e skol. Anto yori un di boso un por hasi e fabor di saka un verklaring, pasobra esei ta loke Edwin Jacobs mester. E mester un verklaring di Land Aruba ku ta e dunadó di trabou di Ivo Valdez, saka un verklaring bisa, skucha, e hòmber ki Ivo Valdez a atendé skol di 87 pa 88 i el a paga su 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 AOV i e tabata un studieopdracht. Kla. Ta dos zin boso mester pone riba papel, Edwin Jacobs ta korigí e eror aki fin aña 2013 pa awo, bo tin un kachi kachi pa aña si ruman. Bo tin un ko, bo tin un ko, bo tin un sam. No wòri, no wòri, bo tin un sam, bo tin un sam, ta un sam bo ta hungando aki. E úniko problema ta ku ora nan nabe na bulto asina ki belasting ta bai kuné. Bo sa, Patrick, pa mi ta importante ku nan korigí e fout. Korekto. Pasobra no por ta asina ku bo ta manda mi Hulanda i bo sa ku mi tin ku schrijf uit, pasobra si mi kier haya un kas na na Hulanda, mi mester ta uitgeschreven na Aruba. Anto, awo despues di tanto aña, mi a bin ripará ku bo no ta paga mi kompleto manera mester ta ku mi AOV, penshun. Te men bo penshun di ámtenar ta oké. Mi penshun di ámtenar ta oké. Ta e kuantu bo tin ku haña? Mil i piko florin di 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 di. Mi mester haña kompleto ta 1267 mi kisa e ta. Oké. Anto nan ta kita 2% tur luna for dje? For dje. Tur luna. E no ta gran kos. Pero e ta e ta casi mesco cu e e e e con ta bisa e e rebaho cu nos a haya di AZV. Ya. Bo comprende? Pero ta bay pa e suma. No, no, no. Ta bay pa. E principio. E principio. Bo no por kita sèn fen mi si bo no tin derecho di kit'é. Esei mi ta bringando. Dus, m'a bay cu studieopdracht na 1982 tambe. Seis luna na Phoenix, Arizona pa airconditioning and refrigeration. Pa mi por a duna les na avondleergangen. Nan a ripará ku nan mester di e richting ei den dia, nan di, pero no tin hende, no tin leraar den e direkshon ei. Anto nan a puntra mi si mi ta willing pa bai Hulanda. I mi a bai. I nan si bai un karta? Ta net e karta ei mi no por haya komo prueba, pero mi tin prueba ku. Mi ta ta pagando e AOV prima. Awor kon bin bo ta bin bisa mi ku no, pasobra mi no mi no a manda e karta kaminda nos a manda bo ku studieopdracht. Ma papia testa ku e direkteur di Directie Onderwijs. E ta na altura di e asuntu aki. Pero e ta vertikt pa skibi un karta pa mi. Dikon? Pasobra nan por haya mi dossier. Mi dossier ta perdí. Ta ki manera di dirigí un un instansia esei ta? Anto esei mi ta protestá kontra dje. I na mes momento ban laga e e kaso aki di Ivo Valdez sirbi komo un inspirashon i un guia pa abo ku ta awendia traha pa gobièrnu etsetera, krea bo propio file. Pasobra mañan ku Dios ke asai ta pasa. Sí. Esei Sa bo ta. anos a perde bo file. Pero ta bon pa abo mes tin bo file. Ivo tin varios varios documento, pero e falta e un documento ke nan no a dun'é nunca y awor nan ta nenga di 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 skibié p'e tambe ku e ta carga consecuencia financiero. E conseho na bo ta, gobierno manda bo hasi kiko ta ko pidi nan mi paga un copia, anto hink'é den bo file. Awendia mundo a bira moderno, bo ta scan'e. Bo ta download e hink'é den bo Google Drive unda bo ke ward'é, pero pa bo tin un kopia. Paso gobièrnu ta kampion den lubidá i pèrdè file di hende ora ta kumbiní nan. Ora ta kumbiní nan. Pero Ivo mi ta spera bo por yega na un solushon pronto. Masha danki Patrick, mi ta apresiá masha hopi ku mi ta e oportunidat aki i manera bo mes ta trese dilanti komo trahadó guarda bo konan. Awendia ta mas fásil, tempu mi a kuminsá traha ta tur kos ta hard copy. I mi a. Awor soft copy. Sí. So, Ivo, lo mai papia di problema un rato. Ban papia un rato, di, ku tur respet, permití mi tribilidad di hasi uso di Ivo su konosementu i di e kabei blankonan ku tin riba e kabes. I Ivo, ami tin 48 aña. Dus mi no sa e storia. Ami tin 71. Abo tin 71. Señor Ivo tin 71. Kiko ta e storia di e koki? Blouse. Ki ora bo ta usa blouse? Pakiko hende ta usa blouse? Sa mi ta gosa boso programa. Apenas bo a cuminsa cu cuenta di blouse, ya bo tin blouse den man. Nat, m'a pidi nan trece pa mi, paso ami ora m'a papia di blouse, ami ta pensa riba, mi sa si Ivo ta cor, sigur Ivo ta cor. Temponan ya nos ta haña habon Las Llaves di Venezuela. Sí, Tu habon ta verdad. blou, mi mama ta cort'é pida pida asina aki cada hende ta un pida. E habon largo ta bai pa hopi tempo. Ja. Pero blouse ta un otro cos, blouse mi Sí. ta riba cu ta un Albion Blue, anto esaki bo ta hinke den kico? Den awa? Den awa, anto Bo sa antes e e ta bruki tin. Ok. Nan ta lab'é. Pero anto pa mantené e e brukinan blanko nan ta ta usa blous. Pero pa hunta nan ta hunta e babynan ku blous. Pakiko? Paso si Ivo Valdez bai wak un baby nan tin miedo pa Ivo dun'é hoyada. Ok. Anto p'esei nan ta ta usa blous riba e baby. Pero explica mi, ki bo ta haci? Bo ta coge un awa, bo ta kenta awa? Si, bo ta Mane bashe. te? Bo di Ah, no ok. di kente, bo ta bashe, e ta disolve den dje, anto e paña blanconan nan ta hawe den dje. Anto nan ta hunte na curpa di e baby? No, esei no, esei ta, esaki ta apart. Apart, ok. Pero si bo kier haciel e manera bo ta bisa, bo, nan ta coge por den un kopi, anto nan ta disolve un tiki, no awa awa, pero manera un mezcla di papa asina, Ok. anto nan ta hunta e baby bou su pia segun mi. Sí, Pero nan ta bisa esei hunta nan- bo pia ku blouse, correcto. Esei nan, tempo ku mi lanta serka mi abuelo, mi ta mi a komprendé nan ta hasiendo. I nan nan ta pone un bonchi tambe, nan ta pone bonchi Tambe riba nan nan. ta ta usa un bonchi, mi sa di kon yama e bonchi ei, nan ta ponele manera den un saku chikitu, ban maria na bo man, ke kone. Pero esei ta pa protehá e baby. Ke ta yuda? Mi no sa. Ami no ta dje Supersticioso. creyente i mi no ta supersticioso, no. Pero awoki awe e Ivo Elmar a bisa nos cu mester hunta ta curpa cu blouse. Patrick, si mi mag duna bo mi opinion. Claro bo mag, di e programa ki ta. Mi ta haya esey explicacion di mas ridiculo cu un persona por duna y bisa cu ta rosea cayente di hende ta pone coriente bay. Coriente ta bay pasobra e grid di Elmar no ta suficiente, e no ta carga tur e peso cu tin. Yen hotel ta bin nobo, anto pa falta di planning y tambe pa falta di mantencion. Anto nos no por traha hotel bay gol, anto ay Dios, nos planta di energia no por soporte. Ta mesco cu awo cu nan ta, e hotelnan ta bay habri, ay Dios, no tin trahador. Di unda nos ta saca nan? Ken ta plania un kos asina? Mi ta sigur ku abo no ta hasi. Ami tampoko. Pero lamentablemente na Aruba tin sierto hendenan ta asina nan ta plania. Anto asina nos no por sigui den e direkshon aki. Esei ta mi opinion personal. No opinion di opa, di mi, di Ibo Valdez. Claro. O ami 71 aña no. Y el a studia yen caminda pa Patrick, m'a koel studia, techniek, m'a ku studia kiu corriente. elektro, natuurkunde, elektro, praktijk y theorie y koeltechniek. M'a traha hopi tempo. Ke men bo por service un airco. Ta mi ta ta haciendo, ta m'a stop. Pasobra m'a m'a bira malo. Bo a comprende? Hopi hende ta ta acerca mi pa service na airco. M'a duna yen di instalateur di airco akinan les. By the way, m'a bai na djes na 2008, ta tin e e welga, mi mester a bai un siman Panama pa Unicon pasobra nan ta bai introduci invertersnan. Anto nan no tin hende ku ku sufisiente kennis riba e tereno ei pa bai volg e kurso di inverter, anto nan a manda ami, anto ora m'a bin bek m'a duna e teknikonan di Les. Unicon les. Dus tur hende ku sa di kiko ta papia i semper mi tabata kla pa yuda. Awor ku ami ta pidi ayudo, bin ku e karta. Manera komo si fuera esei ta e e úniko prueba ku tin ku mi a bai ku studieopdracht. Ban wak, Ivo. Mi amigo. Tur kos bon. Danki. Bon ora i kaminda. Ta dos or mas diestres minuut ora eksakto akinan den studio tresi, ablief? Tresiendo informashon pa nos oyentenan. Nos a bai un rato asina den e parti komersial i aki rato nos a bin den e parti final di Enfoke pa awe djaranson dia diesinko di mei di aña binti 24. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na sinku 92 33 shete ocho of yama nos na sinku ocho ocho 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Aruba, Den luna di juli, vakansi grandi, Expiritours hunto cu Facilito ta hiba bo Colombia. Si, bishita varios ciudad pafo di Bogota pa asina disfruta di naturalesa y tambe aventura, bishitando entre otro Guatavita, Ráquira, Tabio, Teño, Tequendama, Villa de Leyva, Zipaquirá y hopi mas. Lo tin diferente actividad cu transporte inclui, desayuno inclui y diferente evento, entre otro un welcome party cu DJ, un closing party cu DJ y hopi mas. E fechanan exacto lo ta djaweps 11 di juli pa djaweps 18 di juli. Nos lo ta bulando buelo directo pa Bogota y cu transporte lo move pa e diferente ciudadnan. E estadia lo ta comparti den dos ciudad, tanto un hotel campestre den Guatavita y tambe un hotel moderno den Chia. Tuma contacto cu Expiritours pa mas informacion pa asina bo tambe ta parti di e tremendo trip aki pa Colombia. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. When building is your mission, make the right decision. We got everything you need. Open seven days a week. Your one stop destination. From hardware to decoration. You can get it all at Kooiman. Together we'll get the job done. Kooiman. There's always something to do. Luna di locura, ban cas cu ne, Lotto cinco mi ta bay gane. Cumpra dos set di number haña un loco gratis. Luna ki ta loco loco, cu Lotto cinco bo pa bo ganele. Loco loco, ay cu ticket gratis bo por hañele. Ay ta luna di locura, Lotto cinco, cumpra dos haña un gratis. Cu Lotto cinco, ban pura, te luna aki. Loco loco nos ta gane. Ay ta luna di locura, cu Lotto cinco. Pa mas informacion bishita nos pagina social. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha, kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor, semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Hopi aña kaba mi ta sufri di dolor di lomba, pero danki na e produkto aki mi por bisa ku mi no tin niun dolor mas. Mi tin hopi energia i mi ta sinti mi saludabel. Mi por bisa ku el a kambia mi bida i mi ta sigur e lo kambia esun di bo tambe. Ecotech tene un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pool y coba pos, pa boso tur! Ecotech tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pool, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, pavers, cu bo por yena un diesinku yar of un binti yar completo, e baki ta completamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa controla si tur cos ta ok y nos ta deliver e baki pa bo. Yama nos na 594 3757 y Mister Bucket ta ey mas cerca di bo. A bira dos or mas 20 minuut, dos or mas 20 minuut, ora exacto ki nan den studio. Ainda mi no a habier, ke men tranquilo. No a, mi no a habri e blouse. Mi tin ku bai na mi mama. Mami! Maria Fingalni, Julianastraat 25. Mami, bo tin ku bai splika mi e koki di blouse. So, tempo pa hunta mi ku blouse na e djesembro 75, mi no ta kòrda. Esta 48 aña pasá. Pero Elmar ta bisa e pueblo na aña 2024, Hunta bo kurpa ku blouse. Awel Marco, laga mi wak si Marco ta mané De Smurfs. Papa Pitufo, blou blou i nan na Kamara di Komersio. E ta topando i nan ku señor Martijn Balkenstein. E ta direktor di Kamara di Komersio di Aruba ku riba e ultimo desaroyonan pa ku e situashon di pèrdida di koriente konstantemente riba nos isla i su influensia pa ku nos ekonomia. Marco. Tu kosta di bo. E trabounan di mantenshon ku tin pariba di brug, nos isla keto bai tin koriente lokual ta parti pa bou di brug, dus nos ta afortuná te kon leu, nos nos bai pone un stopwatch pa wak kiko ta e next ora ku lo tin atrobe fayo, pero manera bo a menshoná komersio ta hopi preokupá, nos a entrevistá kua, nos a entrevistá Atia. Y naturalmente nos tambe ta aki na Cámara di Comercio pasobra e preocupacionnan ta yegando tambe aki na mesa di directiva di Cámara di Comercio. Sin señor Martijn Balkenstein cu ta director di Cámara di Comercio. Señor Balkenstein, bon tardi, nos bibo riba Enfoke. Conta nos, e preocupacionnan ta yegando cerca boso tambe? Bon tardi Marco, bon tardi televidentenan. Si, nos nos di mes nos tambe ta worde confronta cu e perdida di electricidad. Comerciantenan ta ta keha, nan kier cu tin un plan pa soluciona esaki. Un punto hopi cardinal ta realisa cu nos ta un service oriented economy. E momento cu e coriente ta cay afo, no solamente un of dos biaha, pero hopi frecuente biaha trae otro, y ora ey bo por bo servicio ta bay atras. E momento cu turistanan ta wordo confronta cu cada bes coriente ta bay, e por resulta cu Nan no ta bin bek of nan ta malcontento. Fuera di e reputatieschade, nos por corda ta of nos nos mester realisa cu negoshinan no por produci e momento ey. Hasta bo por perde datanan. E ta relata tambe na loke kisas no ta conoci, cyber security. E momento cu coriente ta bay e por crea weaknesses pa cyber security. E ta peligroso tambe pa hende cu ta depende di coriente pa nan pa nan mesun salud, medische voorzieningen etc. Nos ta comprende cu momento cu e pais ta den desaroyo keto bay nos ta creciendo cu de bes en cuando coriente por bay pero loke ta alarmerend ta cu nos ta scucha cu cada bes e ta cay afo pero nos no ta scucha kico ta e plan pa evita esaki den den futuro. Y den futuro nos sa cu lo tin hopi mas kamernan di hotel cu ta bin acerca. Esey ta trece no solamente mas units cu mester haya coriente pa airco etc. Pero ta tambe ta tin un multiplier effect cu tur e companianan cu ta rond di djele y nos sa cu nos no tin suficiente hende na Aruba pa yena tur e cupo di trabou, ke men cu nan dadamente nos mester bay over na otro forma di produccion. Muy probablemente nos mester garantisa tambe cu migracion. produkshon den un controlled manner ta worde permití, esei ke men ku Aruba ta sigui krese. Kiko ta e kontesta di Elmar i di web pa loke ta trata e produkshon di koriente? Nos a komprendé, nos mester komprendé ku web básikamente ta produsí e koriente, Elmar ta distribuí esaki, pero nos a komprendé ku no semper e komunikatie entre e dos utilities bedrijven ta optimaal. Esei por hasi ku web no ta produsí sufisiente i Elmar no por distribuí loke ta nesesario. Ademas nos sa ku tin problemanan Na e productie, na web pa loke ta trata e productie di di coriente. E tin diferente sistemanan cu den pasado si ta funciona, awor aki nan ta out of the air y esey ta alarmerend pasobra no tin, por lo pronto no tin un solucion pa esaki y momento cu por ehemplo biento ta cay afo y ora ey nos ta perde di biaha e energia cu ta worde genera via e windturbines. Dus nos ta hopi preocupa pa met name pa e motibo cu nos no ta scucha di e directeurnan di Elmar y di web kico ta e plan pa evita esaki lo sigui sosode den futuro. Señor Balkenstein, den bo añanan cu ta den como profesional aki na nos isla, bo mira, bo por bin bay na un temporada, un periodo di tempo cu nos a sufri diesnuebe, binti, bintiun biaha cu coriente bay trae otro asina aki? No. Mi ta biba akinan mas ku 30 aña kaba i mi por garantisá ku esei no a sosodé den un tempu asina kortiku. Mi ta kòrda si ku tabatin un periodo ku ta wòrdu anunsiá ku nan ta wèlga i mi ta kòrda ku e hues a dikta ku esei no ta posibel. Di mes momento ku koriente ta kai afó pa e motibu tékniko e ora ei nos tur ta sufri bou di djele, pero ta hopi esensial ku tin plannan implementá i ehekutá despues tambe pa un plan sekundario, dus un alternatif pa momento ku koriente ta kai afó e ora ei nos por bai over na un alternatif. Por ehemplo, si tin mas stimuli pa produsí elektrisidat desentral e ora ei i sla op tambe esei desentral riba baterianan, téknisch e ta posibel kaba, otro pais ta hasi esei kaba. E ora ei at least bo por vang op e pieknan ku awor aki de bes en cuando ta causa ku elektrisidat ta kai afó. Dus eigenlijk nos ta desea di tin un meeting ku e directeur di elektrisidat di di Elmar, tambe di web, pa wak anto kiko ta e plannan den futuro pa nan por garantisa nos ku e produkshon di elektrisidat i distribushon di elektrisidat lo ta optimal y momento cu algo ta cay afo kico ta e alternative, kico ta e backup pa evita e damage ta no solamente pa turistanan pa nos comerciele sector tambe pero di mes tambe tur hende na cas ta tambe ta sufri bou di bou di djele de bes cuando coriente ta bek e ta daña equipment de bes cuando hendenan mester keda nan tin un salud menos bon nan mester keda den airco nan no por keda den airco esey no ta un situacion cu nos ta desea. Danki. Esei ta pues palabra di señor Martijn Balkenstein aki, director di Camara di Comercio, conversando cu nos di 24ora.com Enfoke Patrick, pa locual ta situacion di coriente. Nos a bin ta atendiendo esaki tambe cu locual ta parti di energia, cu locual ta e suministro di coriente, cu awor ki actualmente e reglanan ta pone cu un cas por bay te na shen kilowatt di locual ta solar panels. Kisas a yega ora pa aumenta esaki, hopi hende bo por pone mas cu shen kilowatt, pero ora Elmar Locual ta over di esaki naturalmente nan no lo bay pone bo bek den tegoed. Kisas a yega ora pa asina aki tambe ahusta e maneho aki, pero manera bo mes a menciona Patrick, nos ta pendiente pasobra ma cruza caya aki di Utilities NV bin na Camara di Comercio pa nos scucha di tambe di nan banda. Awor cu mi ta bay cruza caya bek pa wak si señor Ton Royer di su banda a yega. Mi tin mi alcolado glacial aki cla pa mi guarda den solo y nan basta rato te ora cu señor Royer sali. Asina aki tambe nos haya su declaracion pasobra pueblo kier. Tende kiko ta e situashon, kiko ta bai ta e solushonnan. No solamente Kamara di Komersio, no solamente ATIA, no solamente kua, pero no tur hende kier haña sa kiko ta e plan di solushon i nos ta spera ku nos por haña esaki na final di awe, di dia, di jornada di dia di awe, nos ke haña sa e ora ei kiko ta bai ta e plan van aanpak. Si no ta si señor Royer, si no ta señor Irasquin, pero ta señor Glenbert Croes mes, minister tin ku bin padilanti i sali afó ku su situashon. Pero Patrick. Ami ta bai hunta mi mes ku Alcolado Glacial, enjoy bo blauw saya na studio. Nan di ku mi pa bo sa. E bonchi ku e muchanan tabata, òf e mayornan tabata pone na e baby na tempu ya kontra oyada, nan ta yam'é bonchi strena. Si nan ta bisa mi, bonchi strena. E ke men ban wak. Mi ta bai yama mi mama wak si el a hunta mi ku blous tempu Mi tabata baby. Mi ta kere no a hunta mi suficiente, pasobra tòg tin hende rabia ku mi konstant. Pero por ta na bieu, na grandi tambe nos por hunta kurpa ku blous. Pasobra alá, na Santo Domingo nan a hunta bo ku blous, segun mi nan nan bo mama hinka bo den e emchi ku blous i lubida bo un rato ruman. Pasobra bo koló a bin tiki off white asina. Pero na Santo Domingo nan hinka alá den blous, nan a lubida e sakera. El a tarda, el a tosta un tiki. Pero e tempu ei manera. Ivo Valdez a siña a siña nos awe pasobra e ta bisa mi e tin 71 aña mi tin 48 ma skucha bèrdat nan ta bisa hunta e mucha su pia ku blous ami sa kiko i ta ta awe Elmar a bin eduká pueblo bisa ku bo tin ku hunta bo kurpa ku blous pa bo koriente no bai magina bo pero Ivo Valdez 71 aña e ta bisa nos ke tempu ya nan tabata laba bruki di baby den blous anto Den me un sistema nan ta ta koy un tiki blous, anto hunt'é bou pia di e mucha, segun e temp ayá esei ta protehá baby kontra oyada, kontra wowo malu, kontra wowo di hende. Awor Elmar, en bes ku bo tin un maneho tékniko, awor nos a bira un maneho superstisioso na nos kompania nashonal, kaminda ku eigenlik awor si bo a bon, Elmar mester un bruho, no mester un ingeniero. Tico Koolman, bo por bai bo kas, laga nan buska un bruho, ta kòrda e tempu aya na radio ta tin e bruhonan ta tin solushon pa problema di tur hende, laga Elmar empleá un bruho pa bisa nan awor kon koriente no ta bai. Het wordt met de dag erger. A bira dos or mas 30 minuut akinan den studio. Nos yega na final di nos informenan pa awe djaranson dia diesinco di mei. Gran parti di nos informenan awe tabata relaciona cu e ultimo desaroyonan di coriente, pasobra claro e pueblo ta pendiente y nos ta pendiente Ku e pueblo nos a skucha awe den Enfoke. Bo a skucha promé ku Enfoke kaba nos ta live diferente kaminda nos a skucha oposishon papia pero den Enfoke awe bo a skucha Elmar ayera Elmar di awe bo a skucha Ricky Hoek bo a skucha Marco Berlis bo a skucha Alvin Molina nos a papia ku Atia nos a papia awe ku ku Cuba esta komersiantenan uní señor Saladin nos a papia un rato pasá ku Kámara di Komersio ku señor Balkenstein. Nos a skucha di diferente área i parti di kon e situashon aki ta. Nos ta tin un entrevista pendiente, nos ta pidi despensa un biaha pasobra a tarda, pero un rato nos a skucha Ivo Valdez ku a bin trese un denunsia públiko kon gobièrnu SVB ta kita 2.2, 2.02 por siento di su penshun pa 11 aña kaba pasobra el a bai dienstopdracht, un studieopdracht, diskulpa, pa gobierno na aña 87 na Hulanda pa pa studia den koeltech den koeltechniek, esta pa atende ku asuntu di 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 airco kon ta service airco etcetera, pa duna les na John F. Kennedy School. Gobierno mand'é, awor gobierno ta bis'é, e ta bisa gobierno nami un prueba, manda mi un karta, un verklaring, ku bo a manda mi un aña i mei Hulanda pa e studia pa bo i mi a paga AOV den un aña i mei pa e tuña kòrso paga mi mi penshun kompleto. DRH ta bisa no, no, kinan no, nos no ta handle onderwijs. Directie Onderwijs ta bisa no, bo sa, aos e ròk yobe, nos a pèrdè file di hopi hende. Di arg di aña 87 pa 88, Ivo Valdez tabata riba un un studieopdracht na Hulanda. Punt. En ke hasié? Anto bo ta manka e hòmber. Pero awe pueblo a skucha i mi ta kere ku normalmente Ivo ora e konan yega 24 ora i den enfoke nan komo por arte de magia nan ta solushoné. Laga nos ban mira. Pa nos no pensa ku paso ta Ivo Valdez ku ta kritika gobièrnu, anto pa malu ta persiguié. Pa nos no pensa esei. Pa nos no pensa. Dios libra nos pensa esei. Pero a bira dos or mas 32 minuut. Mi ta yama bo danki pa bo sintonia. Nos ta konsiente ku tur mèrdia bo tin vários opshon unda pa bo sigui bo notisianan di serka. Di kurason. Henter ekipo aki na 24ora dot com ta bisa bo danki. Nos ta yama bo danki, bisa bo ku nos ta orguyoso i nos ta hopi kontento ku bo ta skohe pa ta klabá manera bolo preto na brui tur mèrdia aki na Enfoke pa bo sigui bo notisianan di serka. Nos promesa na bo ta ku si tin kualkier otro informashon i notisia, keda bo pendiente riba 24ora dot com pasobra nos ta drenta mesora ku un boletin speshal. Si no. Mañan merdia pa diesdos ora di merdia n'e mesun ora y n'e mesun emisora. Pasa un bon tardi y te mañan.